Дороолорун доҕоттор, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Сунтаарга айаннаан иһэбит. Кубокка улуустар хайдах бэлэмнэнэ сылдьалларын көрдөрө уста баран иһэбит. Бастаан Үөһээ Бүлүү, онтон Сунтаар. Онтон өрүс уҥуор тахсарбыт Таатта, Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан уонна бэттэх Хаҥаласка сылдьыахпыт. Урукку өттүгэр мин бастаан үлэ киирэрбэр кирдик үһээ буолуота мас тардыһыыта олох туһуоҕун да кэриэтэ этэ буолла дии. Ити где-то 2010 иҥин 10 кэннэ сыллардаах буолла дии. Онтон үлэлэһэммит бу хас биирдии спорт көрүҥнэригэр федерациялары анаталыһаататааһын буолбута. Тан арыйа били туох официальный туох ботох дигинэ думан били именно мастаты ыйдьаар иҥин тэрилтэ халааччылары иҥин Онно ти биһээ ким Новиков Бииктэ Көстөкүүнэбич диэн бу баһаарынай чааспыт салайааччыта сөбүлэспитэ мастардыһыытыгар оннуттан дьэ үлэлэһэн киирэн барбыппыт. Онуттан ти бастакы туох Манчаары холоро Чурапчы Манчаарытыттан 13 сыллаахха Чурапчы буоллаа ди. Ол онно биһиги иһин күүскэ үлэлээбиппит. Уонна оннуттан хамаанда туруораммыт бу онно кыттыыны ыллахпыт дэ. Кэлиҥҥи өттүгэр бу Чурапчыттан ол кэнниттэн, Манчаары кэнниттэн аны Бииктэ Көстөкүүнү өспүт олох туора отумаҥ биһигини хайаан даҕаны биһи зачет результат биэриэхпит диэн киниттэн этии киллэрэн элбэх киһини дьарыктаан иҥин онтон тириэнэр буламмыт тириэнэр туруорсаан иҥин хамнас көрөммүт иҥин үлэ барбыта. Онтон билигин дьэһин бу баччааҥы бу билигин республика иһин холоро 5-6 иһигэр киирэр буоллубут. Холоро үчүгэй. Оторуп буоллаҕына мин киириэм иннинэ холобура ити республика чемпионатын кытталлар этэ. Онон баран кыттыбыттарын иһин куруук туохтара тиийбэт киһи дьон ахсаана ыйааһыҥҥа барытыгар суох буолар этэ. Ол иһин буоллаҕына куруук биһи уон кэнньэр сылдьааччыбыт. Уон иһэр олох киирээччибит суох. Онтон мин Федерация председателэ буолан бараммын сразу бу хамаанданы толоруохха, толору хамаанда хастааптаах барыахха, оччоҕуна биһи холобура хастааптаах ырыттахпытына туохтуохпут диэн бу холобура үчүгэй результаты көрдөрүүһүкпүт диэн буолбута. Уонна буоллаҕына кэлин эдэр ыччаттар уолаттар дьарыктаммыттара куоракка Агаповка дьарыктаммыттара инньэ гынан ол уолаттар уонна ити кыргыттар эмиэ дьарыктаммыттара олор үчүгэй буоланнар кэлин онтон хамаанданы толорбуппутугар сразу бэһис миэстэ буолбут. Урукку билигин көрдөхпүнэ билигин наат илин эҥээргэ мас хайдан турар. Гынаммат биһиги эмиэ үөһээ билэр кэм билин хин ааттыыр буолулар то үөһээ билэ эмиэ олор мас баар иһин диэн иһин. Манчаарыга үөһээ билэ улууһа сүбэ сүбүлүнэ Манчаарыга бэйэбит улууспутугар буолбутука эрчим баппаайбыт абсолютно чемпион буолбута тулханы туһалаабытын оттон чахчы үөһээ билуттан бу мас тардыһыыта баар буолан эрэр эбит диэн туох киллэрдэхпит де республикаҕа. Ону билигин аан чемпионнардаахпыт, билигин Европа чемпионнардаахпыт, онон хин улуускаттан республикаҕа үчүгэй 5-6 иһэр баарбыт диэн сиэханан. Чээрэттэхэ билигин даҕаны улахан дьоҥҥо тренердэр суохтар. Бу Геннадий Охотин оҕолорго тренердиир. Онон бэйэтэ ити улахан хамаанданы эмиэ барытын бу кини холобура тэрийэн, это дьарыктаан тэрийэн ыытар. Дьуусайга ким Яна Захаровна үлэһэбит бэйэбит кыыспыт буоллаа дии ол кини как патриотка холоро буоларын быһыытынан кини онно кыргыттары эйигин өттүөр ылан дьарыктыы сылдьар холобура дьарыктыы уонна бэйэтэ дьарыктана сылдьар уонна эр дьоннорго Модуҥҥа ким Алексей Холотагапов холоро кытта үлэһэбит кини мен оннуттан биһи улууспутугар ыгайдьар оннуттан бэйэтэ эмиэ туохтаах буоллаа дии оттон оҕолордоох түөһэбил оҕолорун эмиэ мунньан ыҥыртаан холоронно дьарыктыыр Оттон спортсменнары үөһэн диэн биһиэхэ бастатан туран бу үөрэҕи да бүтэрбиттэргэ иҥин үлэ миэстэтин иҥин булан биэрии холорута кэпсэтии бар буолла дии. Оннуттан биһиги бу холоро Манчаариннэр студеннарга Тын сборныйга киирбит бу улуус чиһин көмүс кыахтаах спасибаннар диэн биһи стипендия холоро төлүүр этибит. Бу кэнники мутари тохтоон турар, хаччата бу кырымчы хэмэстэн, тону мөһөргүтөхпүтүн баҕарабыт, конечно. Оны ол хайдах болор, бюджет көрдөрөр буоллаады. Оннуттан стимул оннуттан ханнык баар спасымыантан хыл хорук турорунан буоллаады. Кини бастаатаҕына, кинини бичиэстээһин, киниэхэ бу стимулирование эҥин көрүллэр буоллаҕына, спасымыанта хыл хорук турорунан улууһун туһугар оннуттан хахатын сирин хорун көмүскүүр туохха сыл хорук турорунан ылынар буоллаады. Онон тэн мен тоҕо стимулирование холоро бу бастаан кэлбиттэргэ эҥин холоро биһи мирга Европаҕа эҥин ти бастаабыттар гонен манчаарыс патриарда бастаабыттар оттон хин үчүгэй холоро хөптөөх стимулирование холоро ыытабыт диэхин. Ити даже оттон боростуой баа холоро спортсмен команда буоллаҕына единая формалаах да буоллахпына олох туох буолар түһэрбэ холоро бэлэмнээҕим көстөр уонна оттон спортсмеҥҥа бээтэр улууһум холоро бу форматын кэтэһэрдьэбин диэн сыл хорок туруона эмиэттэн эрдэттэн дьарыктанар да буоллаады. Ону биһи тоби кубокпытыгар былырын даҕаны холоро түһүбэһэттэ ди кубокка яһынды барыта оҕолордо айында онон хүббэһэттэ оҕо барытыгар спортсмен хас чилиэннэригэр федерациябыт үбүлээн форма диктэрбитэ. Ити бээтэ түһүбэһэттэ киин хай үс үс тыһынча буоллаады. Баҕума витаминизация өттүгүн оттон быһааран олоробут. Үбү-харчыны уонна өттө куоракка баар спортсменнарбытын кытта мэһибээстэһэн хамаандабытын подбордаан били тэппитин курдук тоҕуһан төһүүс бырыһыан да буолбатар аҕыйах ыйааһыҥҥа пока чүөккэйдэнэри онон баран улахан аҥаарыта быһаарыллан бүтэн турар. Холобура атын дьону кытта элбэхтик күрэхтэстэхтэрин уонна атын дьон тардыһарын көрдөхтөрүнэ дьон хайдар. Уонна манна дьиэҥ иһигэр сытаҥҥын кэйэн хайдыбаккын. Ол иһин билигин бу Ньурбаа барыахтара, ол иһин бу кэлиҥҥи буолар күрэхтэргэ барытыгар кыттыахтара, кытыннара сатыахпыт. Ону ол федерация председателэ Кэрякин Женя элбэх көмөнү оҥорор. Бу республика үс иһигэр олорбут киһи диэммит былааннаахпыт. Республика хаам улахан былааммыт ол буолла. Республика үчүгэй киирэ. Биир дьиҥинэн биир сыл олох республика үһүс почти буолан тураммыт биир киһибит кэлбэккэ уһуллан аалан очкобут тэбиллэн аалан үһүс буолбатах, төрдүс буолаабыппыт республика. Ол онон ол инник былааннардаахпыт, ол командабытын толоро сатыыбыт, эдэр ыччаттары таһаара сатыыбыт. Бу ким Геннадий Охочин эдэр оҕолору эччиэр оскуола оҕолорун ол инньэ ол оҕолортон дьэ бу дьоннору холбуйар, бэтэрээннэргэ атын сорох бу билигин эдэрдэргэ киирсээдэр дьоннор бэтэрээннэргэ таххыахтара, онтон ол улартыһыы буолуоба. Ааспыт холоро бу сылга буоллаа айын чемпионат мира буолбута ди туоха Узбекистаҥа этэ Онно түннүһээбин улууһуттан баран Наталья Черноградская холоро бастакы миэстэни ылбыта. Уонна бэтэрээннэрбит бараннар бу Александр Дмитриев эмиэ бэтэрээннэргэ бастаабыта. Гаврил Ботуев баран үһүс миэстэ буолбута. Ити даҕаны холоро улахана этэр буоллаады. Бу биһи оҕолорбут бараннар кыттаннар. Онуттан бу ветераннары тон үбүлээбэтэхтэрэ. Кинилэр били основном эр дьоннор уонна дьахталлары үбүлээтэхтэрэ республика. Онтон ити ветераннар кэннэрэ түрүтэ биһиги киммит ол федерациябыт үбүлээн үс киһини дьэ барар таады ыттахпытты. Онуттан аан дойду чемпионнардаах олорук буола билигин. Онуттан билиҥҥи бу кубокка үөһэ аан дойду чемпионнардаах, ону тубаайы хонуктаат эти Словакияҕа ким Эсчим Аппаабит Европа чемпиона буолан кэллэ дэмэ. Онон Европа чемпионнардаах, эн Сатина оҕо састаап холор баран киирсээр олоро буоллахпыт. Бу Кубок Федерациятыгар холобура биһи үс ийэ киирэрбит эбит буоллар диэн мин ити бэйэм санаам. Киирэрбит буоллар дьэ биһи бу дьиҥнээх мас тардыһыытын үөһэ бүлүүгэ дьэ таһаардыбыт диэн санаалаатым. Үөһэ Бүлүү манежыгар кэллибит. Билин ханна дьарыктаналларын киирэн көрөхпүт. Манежка мадьыналара бээлэр эрэ буолбатах үһү. Билин киирэн сиһилии билсиэхпит кимнээх баалларын өссө. Дула саахымат бөҕөтө бүттэ. Манчаары кэмигэр сыртаҕым дии. Кэннэ дьэликпин. Здравствуйте. Манеж типовой. Здорово, Лура. Түкүнэ. Бүгүн буллана мас мас күнэ, маска олоробут бүгүн. Үйүн күрэхтэһии баттаа? Суббота воскресенье? Суббота воскресенье күрэхтэһии Ньурбаҕа. Кэрэ киһиэхэ. Оҕолор уохтар, барыта улахан дьоннор. Онно бэтэрээннэр, сүүсчэлэр. Бу оҕолор кубокка баччаҕына? Бу оҕолор кубокка билинэн. Кубок уонна отбор, бастакы отбор на Дети Азии. Эмиэ кубок иннинэ, биир күн иннинэ буола хүббэ, хүббэ биирискэ. Модуҥҥа булуохтаах. Онтон мантан түөрт оҕо бар. Үөһэ бүттэ. Сүрдүк умнасыбыт, сүрдүк. Бэлэмчэ! Хойутама, Антуан. Бэлэмчэ! Ойма, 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 Ваня. Тут, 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 Асия. Бэлэм олоруйда. Даже иһэрди. Сö, сö, хажада икканын киндери. Бүттэҕи Кибер ахсаанын Бадыбыт сүрэ. Да, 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 да. Тоҕо такайди аҕалаҥ манна манна хоббуу дьаанida. Вообще манна аҕалаҥ хоббуу дьаанida. Биирдэ көрөн хоббоотор сразу сайан мисэ. Шанс кылайнын. Маныкна. Киһин ошибкатын туһаныахха наада буолар. Яхалыш. Так, так, Бу били атахпыт аллараа диэтэ бравлана. Билин атах произвольнай буолла, ол иһин тиийэһэ уураҕат онтон били өйгүтүөр аллараа сылдьа бу атахпытын таһаарыахтаахпыт диэн хайаа мээ онну маһа үрдүнэн тэбэн мээ. Оннукка үөрэниэххэ наада билин үөһэттэн барарга уоттар. Биһи наар аллараа артахпыт атахпыт. Бу буллана киисэ дьаҥыт бу кэлэ кэлэ алла диэ. Бу лигитин аҕалын уонна бу лигит ыраах баайда диэ. Мана аҕалаҥын эмиэ холбоом иһин оччоно бу икки илиигитинэн биир там илиитин түөрэгитигэр күүстээх буолаа дии. Мастардыһынан дьарыктаммытыҥ төһөр буоллай? Хылтан, хылтан таҕыста. Туох ситиһиилэрдээххин? Республика иккистээбитим. Хампаа эмиэ, ол эмиэ республиканскай этэ. Иккистээбитим эмиэ. Уонна Ньурба чемпиона буоларбытым. Абсолютно. Биир сыл иһигэр? Аха. Ол не тугу дьарыктаһыртын? Оттон мээнэ сүүрэ сыртпытым. Бүттэ уонна. Оттон эрдэ кэлбитиҥ буоллар өссө элбэх биристээх буолуоҕа эбиккин да, кыайыылаах. Аха. Онно инни дии Онон диэн жалейдии дьон эрдэ кэлбэтэхпиттэн сылтаан. Тугун иһин сөбүлүүгүнүй астардыһыны? Шанс, шанста барыта тэҥ уонна албынан аһаа судейство өттүн онтон сөбүлүүбүн. Корякин Айал диэммин 11 класспын. Мастардыһынан төһөр дьарыктаннын? Икки сыл буолан эрэр. Ол иннэ көҥүл тустуу, хапсаҕай, бокса тыкыралаан футболунан иһэн. Онтон мастардыһыга тоҕо көстүгүнүй? Онно биирдэ улуснай күрэхтэһии буолбута онно. Онно иккистээн баран быһа Миэнэ бүттэммин. Тугу эйиэнэ бүттэтиҥ? Тугун иһин сөбүлээтигин? Оттон билбэтим ээ. Үчүгэй аайата. Прием. Былырын кубакка кисибитиҥ да? Киссе. Ваша дьаабат. Позор. Ыйааһын түһэрэн. Хэньэм хуохата бар. Быйыл хаска кисэҕин? Аҕуоҥҥа түһэрбэппэ. Олох барыларын кайырды бар. Билигин чисто ыйааһының хаһый? Хэтто хэтта. Аһыы-ыһыы кисэҕин бу. Хайдаҕый настрой? Боевой. Командаҕыт хаһыс миэстэ диэн буолуо дии саныыгыный? Бастакы. Бастырды эрэ барар. Билиэнэ дьарыктаммат буолан кэлин бытаараабыт. Урут буоллаҕына тэҥҥэ үүсэр этэ. Билигин буола үүрэн хотор буолбуттар. Она били маннык маннык туох оҥортобут маһынан тутарбыт. Били тимир буолар диэн. Инньэ еще Турбаҕа хайаамарамы, мас угамарамы. Тартарга. Чаттан быйылгы кубокка Үөһээ Бүлүү хамаандата бэлэмнээх дьабыт. Онно основной состав оттон куракка бааллар. Алексей Агаповка дьарыктана сылдьаллар. Онно эр дьоммут, чүөчэлэрбит сорохторо онно бааллар. Үөһээ Бүлүүгэ ветераннар бааллар. Онно оскуола оҕолоро. Состав толору, отуорбут плана тоҕуһуҥа аны айхал бүттэ сөп. Отутуска аны армиялыбын диэн диэн бу армиялы армия атаараллар. Дуо, ото бу хас күнне? Өйү хассын да? Инньэнэммит Фиба тохсус бүгүн чыгыла. Ана көстөр. Биһи киниэхэ расчеттана дьыппыт. Тоҕуһуммутугар. Онон билигин эмиэ оттон варианнар бааллар, онтон эмиэ хайы булахпыт. Толору составынан эмиэ барабыт. Мас тардыытын хайыннарыыга холобура булана филиал аҕыйах, почти суох кэриэтэ. Мин бу соҕотох тренер оҕолорго онно бу улахан дьоҥҥо сыстан үлэлии дьон. Оны быйыл 0,5-кэ ити Боотулу диэн өрүс уҥуор дэриэбинэҕэ биир эдэр уолу оҥорбуппут. Онно оттон проблема туоһаттаа элбэх элбэх штаты көрөн нэһилиэк аайы бу улахан нэһилиэктэргэ өрүс уҥуор да буоллун манна өрүс бэтэрээ да өттүгэр буоллун тренердэр көрүллэллэрэ буоллар мас сайдыа этэ буоллаа дии. Ити ханнык баҕар улууска сыһыаннаах буоллаҕа дии? Ханнык баҕар улууска холобура Сунтаарым буллаана Сунтаарга аҥардас тоҕус тренер үлэлиир улуус үрдүнэн. Ол иһин конкуренциялара элбэх, оҕолорго да конкуренциялара элбэх, инньэнэн билигин вообще хайдан иһэр буоллаа дии. Бэйэтэ инньэнэн республика эти оҕолор оҕолорго ынныктык таҕыстылар Сунтаардарын. Кубокка бэлэмнэнии татын биир дьарыкпын быспакка сылдьабын. Уонна билигин хамаандабыт үчүгэй, бары ох курдук бэлэмнээх дьаллар. Эн улахан ыйааһыҥҥа киирсэҕин дии, ону били куба хаамыытынан бастаан кыралартан хааланар, дьонтон эһи хаамыы бүтүһүнэн тахсаат. Онну эпикэл уже барыта биллэн турар. Ким кыайыахтааҕа ототушкуотунан хаалсыбыт буолан сөп. Наар оннук туу эбэтэр биирдэ эмит маннык буола сылдьыбыта дуу быһаарыылаах киси. Бу кубокка киирсэрим тухары хаһан даҕаны маннык тэбистэҥҥэ таккааччы суохпут, либо улахан отрывынан хотторооччубут, либо били улахан отрывынан кыайааччыбыт. Оттон быйыл мин көрдөхпүнэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны Үөһээ Бүлүү хамаандата үчүгэй курдук, астааппыт үчүгэй курдук, бэтэрээннэрбит даҕаны, эр дьон даҕаны, чүөчэлэр даҕаны үчүгэй курдуктар, онон быйыл үчүгэй киирсии буолуо диэн саныыбын. Мас тардыыбыт өссө хайда турдун, бу аҕыйах сылынан этэҥҥэ буоллаҕына Игры дружбы киири оттон эһилтин оттон аныскы Игры дружбы диэн уонна бу кубокка ким бэлэмнээх ким үчүгэй дьарыктаах үчүгэй команда ол кыайдын диэн этэбин Эбии улууспутугар мас тардыһыыта 1996 сыллаахтан хайдан үлэлээн кэллэ. Бу иннигэр 96 сылга аан бастакы күрэхтэһии Маар күн нэһилиэгэ буолан ааспыта оҕолорго. Онтон аҕалаан сыл аайы улуусна күрэхтэһии буолааччы. Уонна билигин барыта 11 нэһилиэккэ мас тардыһыытын иччиэллэр. Ол курдук Бүлүүчээн, Кириэстээх, Маар Күөл, Аллаҥа, Һунтаар иһигэр улахан нэһилиэк Һунтаар. Уонна Бордоҥҥо, Күндэйэҕэ, Кутанаҕа, Түбэйгэ уонна Түбэй Дьаархаҥҥа. Улаханаары общественный тренердэр, оскуола учууталлара, олор иччиэллэр. Уонна оҕолорбут итиилэр ото ыл аайы үчүгэй. Республика куруук инники бастакы кэккэ сылдьабыт. Та улахан дьоннорбут эмиэ итиилэрэ күрэхтэһии бөҕөтө буолан эмиэ эбилиннэ. Арассыыйаҕа, аан дойдуга тиийэ, республика тиийэ кыайыылаахтар ахсаннар барбыт. Аны буоллаҕына ити кубокка киирэн бу ый сүүрбэ сүүрбэ төкүнү күрэхтэһиигэ бараары бэлэмнэһэ сылдьабыт. Биһиги спортсменнар бэйэлэрэ ис сүрэхтэриттэн бэриниилээх дьоннор, тренердэрбит. Онон үчүгэйдик үлэлии олоробут. Сунтаар улууһа кубокката бэлэммит этэҥҥэ команда утата хомуйбайын итэҕэс олус Чүөчэлэрбитигэр проблема. Старый гвардияларбытын иһин илдьитээн баран киирсэн көрүөхпүт диэн. Атаагар дьоннорбутугар үчүгэй бэлэм бара турар. Оҕолорбутугар эмиэ эрэлбит улахан. Ветераннарбытыгар тон травмалар иһин тахханнар, сорох ветераннарбыт хомойуоҕайым барбат буоллулар. Отбросный ыытан бараммыт онтон көрөн илдьэ барыахпыт диэн бигэрэллээх диэбит. Уопсайынан Нуркаттан хамаандаҕытыгар кыргыттаргыт суохтар этэ да? Аҕыйахтар этэ да? Аҕыйахтар. То поштучно биирдиилээн, иккилээн үчүгэй кыргыттар бааллар да, конечно, так. Эти Уус Алданнар, эти Хаҥаластары, кыттыгы конкуренциялар дьахталлар үтүлэри. Хорохторгут дьугус эгэ бааллар бу. Олору ким дьарыктыырый? Ыннара эти Зорин Артем Валерьевич ответственностях ыннара эти студенттары тутаттырга ыннара баар эдэрчиттарбытын дьарыктырга кини туохтаах эппиэтинэстээх киһи. Хунтаарга бу дьарыктанарга условия хайдах диэн бэйэҥ сыаналыыгын өссө тугу эбиэҥ этэй бэйэҥ санааҕар? Бэйэм санаабар баҕа санаабыт Центр национальных видов спорта баар эбитэ оллар ордук буолуо этэ уонна холобура. Бу бии оҕолор геннэригэр кэлэн дьарыктанабыт, анаан минээн улахан дьоннор дьарыктанар эбит суох холобура. Уонна ити олимпийские резервэлэр ити оскуолаларыгар манежка баран дьарыктанабыт. Ханна бартыгар кыбыллай дьар курдук. Бэйэбит центрдаах эбит оллар показатель бүтүн муза атын буолуо этэ. Хана Джимни боебу кэллэбэтте. Здорово, Тимох. Ха? Бу кэллэбэтте зверюга. Айбы. Э, хакаччы да? Хакаччы киттиһинче. Хай? Бэкки. Бэкки, көрүн бу. Ол чоккоң остон ба сүүрдэ сылдьар эбит. Тимофей Большаков. Хакаччы киттиһинче бөттүбүт. Амма. Ой де, а? Чокко де. Деревня номер один буоллаҥ дии. Ки. Чемпион. А? Кузница чемпионов. Нере? Чемпионнар дьиэлэрэ кэллибиттэ. А? Эн эмиэ чемпиоҥҥун да? Кайтох да диэбит. Кыбыстырды. Дьэрэ. Ой, Чисто на Амикане. Бастакына бэйэ астаабыт онно хантарга. Ээ, Аллыттан кэнтэн балаады. Ырааппыт эбит Уонас уонас сыллаха. Блок тяга. Жим ногами. Пресс. Музыка. Помоспут. Стойка для жима лежа, приседание. Американ гиперэкстензията. Маннык яан яан бараҥы. Манна гитара. Хават. Через тесто тестостеронометрда. Міне галак була. Мына кыра да. Ануҥа диибир. Хас буолуохтааҕый Тимуха? Галякти. 32 дии. Да? Окси! Ден быйыл тарбахын хасырдаатаатут самодельно. Самодельный да? Болталыд. Э, ну өйпөттө. Тостаамды. Бу иккитэ тастаабан. Новоиспеченный чемпион первенства России. Быһап чаан кэллэ да? Хаус саан кэллэ. Кэпсэри? Кэпсэри. Тугу? Ханна баран кэллин? Хас киилэ? Суздаль куоракка баран кэлбитим биохан киилэҕэ кытта бастаабытым. Хас кыттааччы баар этэ? А? Хас кыттааччы баар этэ? 13 кыттааччыттан үстэ киирсибитим. Үөннэрин дуан ыркыйбытым онно. Хатара чэпчэки баайты кэпсиигин дии. Оннук этэ да? Аха. Аны дети Азии була. Эйил. Дьарык үчүгэй. Үчүгэй. Дьарык үчүгэй буолан. Чэпчэкитик астаҕыҥ дии. Сааһын? 12. Хаһыс кылаас? Хэттис 13 металлоҕум. Дуо? Мин улам 12-лээх Шпек. Уонна физругун таһынан өссө тренердигин да? Ол таһынан дьарыктыы, оҕолору дьарыктыыбын, ыччаттар бааллар. Онно биир ветеран эмиэ баар. Дьарыктанар биир кэлбэтэхтэ. Хасын киирэн ньалыктаах. Начальный кылаастан наһаа улаханнык хайыатаабын. Ата олох баҕалаах оҕолор кэлэллэр. Оннуттан аргыый биир бастаан этин хаанын сайыннарааммы. Офпой онну маны бээтин аанын үксэ үлэлииллэр. Онтон уже көрөн иһин биир киһигэ хайыйбыта. Бу уол уже бэлэм буолла уже сыһынна хайаата диэтэххэ уже тимиргэ сыһараҕын, маска элбэхтэ олордоҕун. Онно үксүн барытын хайыйын. Манна оҕо тиийбэт буолан иһин биир ол сүүрүүгэр, ыстаныыгар, многоборьеҕар, маскар, хапсаҕайгар иһин биир бараллар иһин биир биир эрэ биир же оҕолор киирэллэр. Ол шахмат буоллун, дуома буоллун, олимпиада хас предмет олимпиада баайытаабыт. Онно оҕо быдьайга буолар. Мас тардыһыынан дьарыктанаһын биир эргиччи хайдаҕын. Сүүрэр да буолаҕын, ыстанар да буолаҕын. Взрывной буолаама ол син. Мас тардыһыыта хайдарыгар өссө туох тиийбэт киһаныгыный? Ханна? Манна да. Уопсайынан мас тардыһыыта хайдарыгар. А, Хунтаарга диэххэ дьэ. Хунтаарга жесткай түмэр киһи наада буоллаҕа олох. Күүстээх. Онно элбэх күрэхтэһии наада. Хайда эрэ дьон тардыахха наада. Дьон хайаабат улаханнык тардыспат короче. Оҕолор оҕо бөҕөтө баар. Ол оҕолорбут баран Сунтаарга э устудьуонна бараараллаба. Ата манна хаалар Сунтаарга бэйэтин дьарыктанар киһи олох аҕыйах. Бэтэрээннэри иһин, чүөчэлэри иһин үчүгэйдик тардар муор киһи баар эбитэ буолла. Олох үчүгэй буолуо эбит. Билигин бу буолаары турар федерацияттан кычыгаанан бэйэ буолла. Киирсэбит ба чакка. Кубогы спортсмеҥҥа кубок кыайыылааҕыбын диэн этэригэр даҕаны маннык улахан галочка миэстэтэ баар буоллаҕа дии. Аа, Кубок Федерация хаһаайына биир олох аҕыйах улуус дии. Хас улуус баар? 37 улуус, 36 улуус баар да саха эрэр. Тунук быһылаах. Отуттан таха короче. Онтон Кубок Федерация кыайыылааҕыбын диир олох ахсааннаах команда баар. Аҕыс хамаандаттан. Аҕыс хамаандаттан. Аҕыс хамаандаттан биир эрэ хамаанда кыайыылаах буолан була. Ол кубок хаайына буоллахха олох улахан кыайыы буолан байбыт. Дьэ Аллаҥаттан аны төптөрү Хунтаарга кэллибит. Манежка. Билигин убайдар, улахан дьон хайдах да дьарыктана сылдьалларын көрөхпүт, кимнээх баалларын. Сунтаар манежа. Боксерскай ринга футбольнай Вороталары көрөбүн, оҕолор теннистии сылдьаллар. Качалка улахан эбит Тунтаарга. Манеж кыраҥара барыта качалка эбит. Блок тяга. Быйылгы сезоҥҥа Бүлүүгэ бу ааспыт нэдиэлэ баран стартаабыппыт. Бастакы же курукка 6-15 лидерин таксистиибит Григорий Парьяннын Үөһээ Бүлүү уолун кытта. Кини киссиппит, уна бастакы жир киссибитигэр бастакы палка чэрим бараабыта. Ону бараалан ол туора ону тарбаха эдэр атын. Аныгы сары кудук этиппиттэрэ. Манна тутуллубат, тарбахтан тутуллар. Онно кэппитим. Киирбитим отой туппа этэ, наоборот бара турар. Онтон иккискэ үһүс киссигэ один-один буолбутун Уулаан бараммын дьэрэбий миэхэ да диэҥэ. Иһиттэн ылан бараммын бастакы эрийэн кыйдааммыт. Үһүс күнүнэн оннук эриэм диэн аабытым. Эрийэ ылбытым, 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 лараҥҥа тарбаҕым ытыһым бу хаантан халтарыйан хантан оннук маннык бараабыта. Тарбахпын эккирэтэн бараабыт. Онтон хастыы күнүгэр утуйан турбутум чэрим отой хата аалбыт, маны туттарбат. Маннык да барбат, маннык да барбат. Алдьархай ыарыыта. Бырааска баран перекистээн хайаан хамната сатаабытым иһин биир туттарбат этэ. Дьону онон кисибэккэ хаалды. Да оннук просто табахпар оннук уруу-уруу кисибитим. Төт куруктаабытым. Кыһыйбытым анараа хоттурум. Блин, федерация алтой месте так. Үөһүүлэр баалар федерация. Надеюсь, көстөр Тэннээбит да элбэхтэ көрсүөх маҕараам хайдаҕы мин эбиллибиппин дуу, кини эбиллибит дуу, анаҕастаан иһэм. Мунтаар хамаата билэммит бу. Оҕолортон уонна биһиттэн тулуктаах Жыбы диэхэтэ. Эр дьоннор баар жыбы буолаах. Наһаа тештоктаабыппын. Помоз көрдөрүөҕэ. Ото кэлбиккиттэн төннүбүккүттэн үөрэбит ахан. Спорт фанаттара өтө эйигин улахан спортсмен буллаан дии. Федор Федоров ааспыкка камбэктаабыт көрөн бараммын, оо, бай диэбитим. Ким Дьулустаан Дьулустаанын икки биир киссибит этигитти. А, спорный биирбит. Э, бииргит спорный да? Спорный. Спорный это? Ону Ол абсолютный была дии? Абсолютный ба. Кини онно бир яһаны кыра Кыра эрээри кини быйылгы действующий чемпион мира тоҕон килэ. Холобура республика лидера манна кэнники кэмҥэ кайтарбакка дыгынга да буоллун, дыгын оонньууларыгар да буоллун. Уонна хим мираттан любой киһи кыра да яһаннаах буолбутун бу киһини кыайабын диэн киирэ бу. Киирэ бу. Э убайбаас. Убайды уолаттар манна кэпсииллэр дии Федор күн аайы уон бииргэ диэри дьарыктанар диэн. Аа, уон бииргэ үлэлээн хойтаан бүтэбин. Киэһэттиир оҕолору дьарыктыыбын. Ону хойтаалабын ити. Хэттэн арга эн дылыһдьабын. Онтон хаан эргиллэн таҥаспын аҕаска биирдэ кэлэм. Онтугам кырата 2-3 чаас барыан наада дьарыкка. Дьарык системата хайдаҕый? Арыт кэм эрдэ кэллэхпинэ эрдэ бүтэбин. Мен алтан арга кэллэхпинэ эрдэ бүтэбин. Онтон хойут кэллэхпинэ, конечно, уон бииргэ бүтэбин. Ата билигин быраабыланнан харыы көҥүллэммэт буолбут дии. Эн наар харыыта хуох кисээччигин дуу? Мин харыын улахан эһэҥэрбэппин чиэн. Мин урут атах бүдүүһэттэн этэ. Уонна харыы хуох бу. Атах үөһэттэн мас көстүүтэ эмиэ үчүгэй бу. От атаҕаллараттан буолла өссө харыы көҥүллэммитэ иһискэр бараалар. Атаан үлэлээбэт бу иһискэр бараалар онно маннык олорон былыргы били бухатыырдар курдук. Онтон ата үөһэттэн тэҥ үлэлиир. Атаҕан сиһинидиин тэҥ үлэлиир. Ото билигин ону көннөрбүттэр батта. Үһэттэн ньим булбут. Үһэттэн үчүгэй бу Трамп уонна аҕайырба. Эн холобура атаҕын аллара буолла Трамп элбиирэ буолу диэн бэйэм оттон диэн. Ото кубоктан хас биирдии киһиттэн тутулуктаах. Лично миигиттэн эрэ буотах. Уолаттар дьарыктаналлар кэрэ аҥаардартан, бэтэрээннэртэн, барылартан буолар. Ону хас биирдии киһи эппиэтинэстээх буолар. Тэҥ-тэҥ оскуолалааллаҕына биирдэ оскуола быһаарар. Ону хас биирдии киһиттэн тутулуктаах дьиһаныйым. Бэйэм ону чаһаныйым дьэ. Ол лично биир киһиттэн буолар. Ону хамаанда үчүгэй манна дьарык бара турар. А кубоктан тугу күүтэбин диэн ото кубок үчүгэй киисиини тэһимин биллэн турар. Үчүгэй Зрелище. Зрелище. Шоу буола. Шоу буола. Ыһыылаах, хаһыылаах. Ну, өссө тэҥнэһии буолааллаҕынан буолар. Самое главное бу биһиги мин кэлиим, успуорка кэлиим, химми битте, это мин баарбын, дьиҥэ медиа уоппутум баарбын. Просто уолаттарга мистиму бу, бэйэбит уолаттарбытыгар. Бу уолаттарга Премьер буолла. Эн дьарыктанан, кине дьарыктаналлар. Үчүгэй били. Оннук буолла. Аха, кине көрөллөр ол биһиэми. Онно Федор Хидерберт оттомастан тардын диэн Оттомастан бата буолла. Вот токуйдулар бу. Еще дьарыктанар, биһиэми дьарыктанабыт силер буолла. Холобур, өр дьарыктаннаам холобур мастардыытынан. Хо 2003 кол хаҥаатта уже почти хүл бэл буолбут. Бастаап буоллахпына. Мас тардыыта туох били киһи иһиммир хайдахта иһин эргийэн кэлэр мас тардыытыгар. Этэргэ дылы мастарга төбөлөрүгэр били мас киирээҕин диэх курдук баһыммир. Хайдар киси хамараан баһыммир оннук курдук. А так ымсыыраҕа ыан уолаттар киирсэллэрин көрөн. Ну баҕар кыайыаххын эмиэ сөп. Спорт спорт бүгүн кыайан баар кэлин кыайтарыан. Ну бэйэм туох чаһыныыбын. Ити уолаттары көрөбүн. Ону хайдар киһими дьарыктана сылдьаҕын бу. Холобур күрэхтэспэккэ сылдьар кэммэр, онно иһин бүгүн күрэхтэһии хамаара. Кимниин киссэргин ордук кэтэһэҕин? Кубок диэн иһиттиҥ даҕаны кимниин эрэ кисээргэ Аа, кубок диэн иһиттэхпинэ да ким ото ким киисэрбин дьэ. Ким баар киирсиэхпин, любой киирин киирсэбин. Миэхэ ол ким эрэ кыайбыт кии, эми кыайыхымарым любой киин. Мин эбэһэ кыайабын диэн киирэмин, хаһан да кыайтарабын диэн киирбэппин. Эбэһэ кыайабын диэн киирэбин. Ото химиэрэ эдэр уолаттар эрэхтээхтэр бу. А так туох диэн любой киһиэхэ киирэрбэр туох диэн настройкаларын кыайабын диэн киирэбин. Кини опыттаах да буоллун, туох да буоллун, химмир ханнык баар уол үчүгэй буолаалыны. Любой киһи. Ким идэһэн иһэ ханаада. Тренердир үлэм былырыҥҥаттан, былырыын күһүҥҥүттэн аҕаламмыта. Онно то Бухунтартан кэлбит оҕолору именно бу студеҥҥа таххыбыт оҕолору тутабын. Биэбэйдээн илдьэ күрэхтэһиилэргэ күрэхтэһиннэрэн уонна кыра-кыра улахан дьон уровенигар таһаарабын. Биһиэхэ урут туох этэй? Оҕолорго киирсэллэр республика чемпионатыгар первенствоҕа киирсэн бараннар республика чемпиона буолаллар, Россия чемпиона буоламма улахан дьоҥҥо таххамма бүтэ аалаллар этэ. Постоянно этэллэр этэ. Мунтаардар оҕолорго киирсэн үчүгэй баата киирсэн киирсэн баран улахан дьоҥҥут ханна бааллар диэн Бу уон сылыннара өттүгэр республика чемпионатыгар биир да киһи суох этэ. Хастаапка ыйааһын аайы биир улахан киһи баар. Туох да конкуренцията суох киирэ аалар этэ. Билин оннук буотах буолар. Билин хэптээх үлэ баран бу юноска, модуҥҥа дьарыктананнар уже туох баар. Конкуренция баар хас ыйааһын аайы. То ыарахан ыйааһын, конечно, пока ыарахан оҕус. Дьоммут аҕыйах. Билин Алтонтон хаҕалаан аҕуһуоҥҥа уже конкуренция бар. Ото бэйэҥ кубокка кисибэккин да? Мин бэйэм суох кисиэппин. Бу, бу неделя туохха Дегтяревка киссиэхтээхпин хеттон килэҕэ. Онно ыйааһын түһэрэр дьон. Эрэ Бүлүүҥ эттэн айаннаан кэлэн бараммыт салгыы аны Өлүөнэ өрүс уҥуор баран эрэбит. Амма, Чурапчы, Таатта уонна Уус Алдан. Бүгүн олус тымныы буолбут. Чордон 5 градус. Туман да туман. Дьэ, дуубаах буолбут. Күн сардаҥатын кыыма буолан суолбунан сырдаттын Дьол күрүлгэнин Уута буолан олохпун сайҕатын Чё? Жесткий бата. Минус чордон бес, амма. Ылдьаа дьиз оҥорон үчүгэй баайы туох оҥорбуту история киирэргэ барытын чемпионнары ыйааһыннарынан холобур Манчаары спартакиадата баар спортивнай оонньуулар бааллар республика чемпионаттара барыта ыйааһыннарынан сылларынан барыта үчүгэй баайы табыгастаах таххыбыт уонна бу Аа үчүгэй баайы көрдөрөбүн ээ өп буолуо кэлэннэ көрөллөр маны көрөннөр үрдээн тириэрдииллэр. Уоннаттан бу үчүгэй баайы туохтаахпыт, тренажердар бааллар манна. Барыта баар, туох баар барыта баар. Атах киин ол бу тэбилик мастары иһин барытын дюшабыт, дюшабыттан баар гыммыта уонна федерациябыт көмөлөһөн, холобура республиканскай турниры ыытабыт дии сыллата шараборин киэнин. Ол онно ылбыппыт. Иммиттэр. Мин муус сүрэҕим көҥүлү таптыыр өйдөөбүт иһэх кыланыы тоҥмут үйэҕэ бүтэһик кыргыһыы биир эрэ суол өл эбэтэр тыын туох эрэ күүтэр күрэнии биитэр тиллии кии эбэтэр киһи айбыт айыы биллиин онтон мин батаһым эрэ хоторунан кииттэр биэнин миигинниин бу тиһэх күн көрсүүгэ көҥүлү көрдүүр эрэттэр күүстээх эрэдэр туора туран хаалбат хорсун санаалаах байэлээхтэр орто Оҕолорбут основном дюша дьарыктаналлар. Улахан дьоннорбут эмиэ үксүтэ студеннар да бааллар. Уонна Анатолий Анатольевичка эмиэ дьарыктаналлар орохтор. Онтон командабыт ылан көрдөхө толору. Тыа сиригэр мас тардыһыта хайдарыгар билигин туох даҕаны кыһалҕа суохта эн туох тиһэныгыный? Кыһалҕа ылан көрдөхө баар баа буоллаа дии. Урут да баар этэ, билигин да баар. Уосанан тон зал өттүнэн иин тубуста. Улуус-улуус аайыттан улахан заллар кирдилэр, тренажердар бааллар. Ол гынан баран бу ылан көрдөххө кэлин студеннар буоллулар дии үгүстэрэ. Оттон барыы-кэлии чааһа диэн ыарахан быһыылаах. Транспорт өттүтэ уонна тэгэ ыллыттан үлэлэригэр иин тутуллааһын иин баар буолуон сөп. Уонна более профессионально дьарыктаналлар. Урукку буолбатах буола күүскэ дьарыктанан олох үчүгэй дьарыктаах киһи билигин ситиһиилэнэр буолла. Оттон барыларын курдук эмиэ этэргэ дылы бу биһиги дьарыктаабыт оҕолорбутуттан дальше үрдүк үрдүк ситиһиилэргэ холобур Россия уровенын эттэххэ чемпион чемпион мира буоланнар иһин таххалар үрдээ үчүгэй. Оттон бары буолбаттар, конечно. Үгүс оҕо онтон бэйэтигэр туһалаах буолар. Дьарыктана үөрэммитэ, оҕо айдьан дьарыктаммыта. Онтон этэргэ дылы тимиринэн үлэлээн барытаттан бэрээдэктиир да буолла ону туохха барытыгартан бэлэм буолар буолла дии. Доруобуйа да өттүнэн ылан көрдөххө чиргэл буолар. Уонна бэйэтин көрүнэ үөрэнэр. Уоннаттан общество дьарыйар дааны оҕоҕо кыра дээттэн күрэхтэһиилэргэ сылдьан иһин барыта барытынан чэ туһалаах диэххэ. Аныгыскы тохтобул Баишевтар заллара. Дьэрэ, Баишев легендарный залга кэллибит. Бу кыра дьиэҕэ чемпион бөҕө баар. Аан дойду чемпионнара. Вместе чемпионов диэн манна баар. Дьэрэ. Здорово, Здорово, Бу зал манна алта хэттэ буолла буолаах. Маны зал бастаан олорор дьиэм этэ буолла дии. Онтон былаана хаҥа дьиэ туттан баран биир сыл тулаайахсыйбыта. Ону аан мин хайдар түннүгүн бата хабан баран киһи хайыыр эбит. Хайдар дьиэ киһи олорботаан хайаалар эбит, өтөх булаалар эбит. Ону хайдар эчэ Давай залла оҕостуохха диэммит зал оҕостон түспүт. Манна дии, манна бу мастан киирэн оттон манна киирэн ыннаттанабыт, хайыыбыт. Бу матыыбыт бу туох чииннэрэ бу самый маннык спортивное питание дии манна бары киирэн ууран биһэллэр маннык. Точно волшебные туора диэн ааттыыр этибит Уголок диэн этибит, тумбалаа этибит урут. Бу биһи мин былыргы яһанаха мин былаана маны туохха ити тоҕу сылааха бастаа бу манна өлбөхтүк яһаннаммыт яһаным былыргы чокка яһан. Амикан диэн туох спортивный тренажердар оҕорор туохпу быраатым бар Евгений Захаров ол братишканы хайааммыт бу маны оорон биэрбитэ. Аны улаана маннык тарбах оҕоробут, онтон бу матыыбытынан буолан маннык хачайдыыбыт, маннык гынан баран маннык гынабыт. Маннык бу. Ааманда бу хаҕа ириэр оҕуллан баран саамай бастакы блочный тяга бу манна кэлэн апробацияны ааспыта. Бу бу тренажер бастакына онтон буолана манна боробалаан тестирование оҥорон хайаан маны уһулан баран баран онтон даже уже билин булаана туохтарга бараларыгар почти американ баара зал аайы баара скоросиловойга взрывнойга туох оҥоробут бу тумба бу улаана бу самай бу төрдүн киилэлээх матыйбытын буллаана кыларанара Бу маны улаана биһи бу мас тардыһыытыгар колодец диэн ааттыыбыт. Аны улаана билин бу бу кэлин быччыннарбыты бу кэннии хайыыбытыгар уннарар упражнениябыт бу маннык көмүс көнө атаҕынан маннык сииспитин туохпутун бу самый мас тардыһааччыларга биһиэхэ самый еще упражнение диэн көрөбүт. То диэтэххэ бу атахпыт аллараанан этэ, задний бут быстар аайы этэ. Ол бу маннык оҕоро буолбуппут кэннэ задний быстыбат уже. Мэли уже унан биэрэр булла дии. Бу оттон эмиэ обычный бу это бу это бу эмиэ барта туох маныктаахпыт. Маты биилэн баран матыбыты хаамыч. Билин обычно 2-3 метр гыналлар биһи булаана тугу кыраны кыра кылгас биһи топпут здание кыра болан кылгас соҕус оҕоттордубут специально. Бу жим ногами. Помоспут манна. Дартанабыт, маска олоробут. Аты бу Амикан диэн бу баар былааҕа. Сертификат диэн бу бастакы клубнай күрэхтэһиилэргэ Амикан командата бу бастааммыт биһи бастаан турабыт. А, бу кубоктарбыт. Үстэ кыттыбыппыт дии. Үстэ кыт, э, иккитэ кытыппыт, иккитэ кытыппыт бу кубок бу хаалла. Бу овсекка бастааппыт, бу Одунга бастааппыт. Бу туохха иккис буолп, ханыгы туохха иккис буолп. Бэлэм! Чэ! Үлэ, үлэ! Сиргэ төрдүн да билинэн ийэ. Тутуот! Үлэ көрөн, үлэ! Много более смотреть. Вода, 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 вода. Ты там, Тут. Маны таара, маны таар. Время! Кустуга барды гынна. Ата бастан туран бу биһи федерациябытын былаана февральга талылыбытым былаана үлэли хамны жабыт. Ону олар биһи сылбыз задачабыт это билим стратегия оҕоражабыт. Стратегия оҥорон бараммыт ити төрт сыллаах былааннаахпыт. Ол былааммытын олоххо киллэртэхпитин бэйэбит маннык былааннардаахпыт үлэлии дьыл хамсыы дьабыт. Ол былаан туһунан сырдатар буоллахха хайдахтарый? Отон сүрүн сүрүн задача биһиэнэ финансирование, финансы булуута, источник көрдөөһүнэ, федерация хаччы баар буолуохтаах буолла дии. Онно былаана ити Боҕомтону холоро ити оҕолорго уонна тугу хайаарыбыт туох тренердэр статустарын үрдэтээхпитин баарабыт, судьялары статустарын үрдэтээри уонна ити күрэхтэһиибитигэр бу биһи быраабылабытыгар муну уларытыылары киллэриэхпитин баарабыт атах үөһэттэн произвольный диэн Отон үлэлэһэ дьабыт. Атах үөһэттэн буолбута интэриэһинэй баҕайы. Мин эмиэ итини ыыталаһыахпын баҕарабын. Хайдах инник уларытыыга тиийдигитий? Тоҕо диэн? Ити былааны бастатан туран ити бастаан ити 93 94 сыллардаахха биһи убайдарбыт Степан Алексеев, Григорий Барашков, Иван Евсеев, олор Петр Варламов, олор хайыннар токуда Петр Колодезников, Петр Бахтар була дии. Ол убайдар айана хайаанна үлэлээннэр бастаан мас уһуун этэ, мытыбы кыра тэрдэрэ мастары уһуун этэ. Онтон була хаамыыны киллэрбиттэрин атах үөһэттэн. Атах үөһэттэн киирбиттэрин наһаа үчүгэй этэ. Онтон була айаллаата ылан алар түөрэн испиттэрэ. Онтон булана түөритин сейчас түөрбүттэрэ. Ону бу биир билин булана наар бир тугу трамвай опасный булаалы. Бу киһи дьарыктанары бу задний путь наһаа барар этэ. Бу ол көҕөрөн хайаан дьиби курдук. Хорохтор перээсэлэммиттэрэ, заднийдара баран. Ол онтон ити травмоопасныйтан сылтаан ол ону биһи билин хаҥардыы билин хайыы дьабыт. Сүрбэ бииргэ бу декабрь сүрбэ бииригэр конгресс буолуохтаах онно конференция онно ол улартыына биһи биһи Саха Федерация аатыттан биһи Россия Федерацияда биэрдибит ол уларытыыны уонна яһаннарга улартыы оҕолорго диэн онтуйбутун бу рассмотри гынахтаахтар. Көннөргө. Оны сөбүр сүрүн уларытыы сарыыны хуох гыны диэн буолла дуу, эбэтэ сарыы уларыйда дуу? Бу бар хире. Сарыыны улаана биһи хуох гынныбыт диэххэ эмиэ бар, эмиэ да хуох диэбит курдук. Сарыы улаана бу мантан тутуллар. Аха. Ибин булаана простой сарыы мандык. Ол ону арыыны. Ибин булаана дьигинэ кини көмөлөһүөхтээх буолаа дии. Ато маны сарыы мантан туохтаа бу көмөлөһөр этэ. Ол иһин билим маны сарыыны оҥордубут. Оннук турастан хайаан. Чэр барыытын түгэнигэр биирдэ Чэр барыытын түгэнигэр биирдэ кэтэн. Быраастар эттэхтэ главный судья бырааска хайаатахтына оннук барар. Ача манталы улахан күрэхтэһиилэр барыта оннук быраабыланан бараллар. А, отон оннук бу отон ити биһи туохпутун туох дьиллэр ити бу саха иригэр аны билин билин барыта барыта дакаастыахха наада апробация оҥоруоххун наада тугу оннук өлбөх Онно ити хайыы дьабыт, үлэлээ дьабыт. Республикаҕа оччоҕуна хайдах буолу биллибэт да? А республика хайдах оттон республикаттан произвольный это произвольный оҥорохпутун баарабыт би. А то бу конгресс буолуохтаах 21 декабря. Онтон уларытыыны оттон үксэ сөбүлэһэллэр этэ всероссийский регионнар эмиэ задний ыныкты барар этэ. Би улаана биһиэхэ сахаларга табыга уохтяныгын тоҕо дьатаҕа би уохпутуна кырабы бэт Аны улаан ити закон физики кыра буолар. Кыра киһи улахан киһи оһо улахан яаннарга ити наһаа оҕустарабыт. Мин булааны бэйэм эппине хаамыны билбит киһибин. Ити Калибабчугу таа кисэрбэр ити кисэрбэр задний муннукты барар. Смоленскиттан вообще икки атахпыты быстаран бара кэлэр этибит. Туохха порка хараан хаампакка ити тележканан астарар оннук түгэннэр бааллар этэ. Ол бу задний наһаа оҕолорго эмиэ оннук же полный бара задний. Ол онтон харыстаан өлбөх киһи онтон туораабыта бу заднийдара баран кубок тэрээһинэ булан оттон биһи бастакы үһүс бастакы иккис үһүс место призовой ааты баһарылынна. Аны ол ана бу биһи Амма улууһа былырын финаллаабыппыт Мэҥэни кытта аны хотторон турабыт. Аны иккис буолбуппут. Быйыл буллаана балыыһанньаны киирбэтэхпит дьигинэн. Онус буолбуппут. Оттон булаана онус буолуубутар биһи дьолбутугар диэххэ сөп. Горнай уонна Горнай ахсыс буолар, тохсус Нам буолар, онус биһи. Иннинэ балар икки улуустар атын кэкки причинаны отказтааннар маны хаҕырыйан иһэр буолаа дии. Иннинэ биһиэхэ онуска кэлэ аалла биһи. Ону тоҕо онус буоллубут диэн этэр буоллахха биһи булаана онус дьигинэ иһин кириэ тип буолаа дии. Просто былырын республика чемпионата балаһыанньата атын этэ. Биһиттэн булаана уроженецтэр Холорон Неустроев, Дима, Башев, Егор, уонна кэккэ уолаттар киирбэтэхтэрэ зачетка. Иннинэ биһи основной составка улахан дьоҥҥо ветераннарга, женщиналарга ахсыс буолбуппут, тохсус буолбуппут. Онтон оҕолорго эмиэ кытыы хаалан биэрбиппит. Инньэ гынан ити хайаан 19 очконан онус буолбуппут. Мирга бу Европаҕа игин кыҥаан көрөр буоллахха ханнык күрэхтэһиилэр бааллар чугаһына улахан международный? Чугаһынан дьэ самый үөрүүбүт диэн бу ийэ мастардыһытар самый еще үөрүүлээх олун бу айахан таата кэлбитэ Всемирные игры дружбы диэн кидде диэн. Ити мин мин бэйэм маннык диэн көрөбүн. Холоро биһи мастардыһытар былааны бастаан хаҕалаабыт дьоннор кэккэлэрэ баар буоламмыт урус улуустарынан Манчаарынан муурданар буоллахпытына хипнин буоллаана биһи Россия таҕыстыбыт. Россия таххан баран о чемпионат мира булуоду булумуоду мирга таҕыстыбыт. Европа таҕыстыбыт. Аны туран билин уже туоха таҕыстыбыт. Всемирные игры дружбы. Ону бу холорону кирдэхпитинэ, аты кирдибит как туох курдук диэтилэр постановочный, выставочный диэн курдук. Ону булаана мин выставочный диэхпин баарбаппын, потому что көрүҥ быһыытынан кириэн наада диэн көрүҥ быһыытынан. Онно булаана, конечно, биир үп-харчы буолара буолуо, иннэрэ буолуо, потому что ол онно кирдэ да уже мен уже олимпийский статуны ылар булла дии. Ону биһиэхэ ити биһиэхэ бу биһиэхэ аҕаларга улахан прорыв тианыыбын, потому что биһи дьолбутугар итинник онньууну оҕороллор биһи көрүмүн мастатыыта кирбитинэн уже хотя бы кирдээди уже онно мен улахан хардыы дианыыбын. Оттон тут хастарылла тут түккү ду хаска ду олимпиада килэрихпит диэн буолбута дии. Онно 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 билэмини курдук буолуо. Онно бу статуя биэр олимпийский буолла дии. Олимпийский цикллаах та түөттүү сыл. Түөттүү сылына. Инигина бу биһи бу шансы упусти гынымыкпытын наада диэханыбын биһи тойотторбут аны өйдүүллэр өйдүүллэр буолла дии бары. Ону бу биһи мастардыыбыт ити инник таһымга таххыбытын наһаа олох саамай этебин диэн ынырыктаахай туох ону до конца тирдиэхэ наада дианыбын. Ханна буоларый бастакы олунньу? Атын Москва оны Екатеринбург диэбиттэрэ дии. Ити ото основном туохтар игровойдар Екатеринбурга буолаллар, атом туохтар була Лужниках Москваны сентябрь ыйга мианахпар үчүгэй бааты киддаана биһи республика чемпионата, Россия чемпионата бу отбор сборная команда оҕоробутар таах отбор ааһар буолуо диэн. Хас киһи кыттарый, хас ыйааһын баар буоларый? Ону улаан точно пока эппэттэр яаны кычытыахпыт дииллэр. Ону мианахпар уруккунан барар булан алтоон, хеттоон, аҕоон диэби курдук. Мин билбэппин аты Всероссийский заявканы Всероссийская Федерация биэрбитэ. Просто биһи ол хураҕа истэн баран наһаа үөрэ дьабыт. Кен тутта дьабыт. Биһи көрүммүт аны тахыбытыгар. Түмүт тирэдем это барыгыта здоровьяны уонна тоҕолору мас тардыһааччыларга чолаан эдэр уолаттарга этиэм этэ. Оттон, конечно, дьарыктанар ыарахан, ону барыта тулуйан, ааһан, мотивация, сыл, задача турурдахтар миэннэхпар кыайыахтара диэн аан дойду чемпиона, бу оҕолору олимпиада олимпийский чемпиона да буолуохтара диэн Просто мотивация, еще мотивация, сыл, задача турдахтар үлэлиэхтэрэ диэн. Онно здоровой булун, дьоллоох булун. Кубок чугаһаан настроение үчүгэй. Ары чугаһаатар хайаан иһэр. Киһи ол маны заряженная киирэн иһэр. Бырааһынньык була. Киһи хылыбы жартынан жартынар, онно кэллээн ол наслаждайся гынаама күрэхтэһиинэн. Кубок основном туга диэн атын күрэхтэһиилэртэн уратыта диэн ынырык тыҥааһыннаах. Командный күрэхтэһии буолла. Олох эйигиттэн туох, например, тэбис тэҥэ командалар тэбис тэҥэ баран иһэрин буолуохтара. Тэбис тэҥ киирэҕин онно олох барыта эйиттэн тутулуктаах ин диэккин. Олоҕун ынырызара хайыы оҕото ыныр элбэх киһи ин диэккин. Все баайбырахтыы. Хай Женя, ыйахан тахсыбыт ту хайдах ту? Тахса. Быйыл кубокка аҕыһон дебют. Ол иннинэ хэтти онда. Ол иннинэ арааһынай була. Ата бу бу быйыл республикаҕа хаас хэттон бэске кисүүтүм. Ол иннинэттэн хэттон алтон бейс таххан иһэр. Ыйаһаннары бартын кэриэн эрэ онно хайдах Аа бартын кэриэдьи. Дартынар киһиэхэ иһин биир хойутаан да буоллар, баҕар эрдэ да буолуо, иһин биир результат буолар. Үчүгэй дьартынар киһиэхэ. Иһин биир результат буолар. Как давно занимаешься мас-рестлингом? Около 5 лет. Почему ты выбрала этот вид спорта? Ну, вообще, случайно получилось. Пришла с подругой подождать ее после тренировки и как-то сама затянулась. Да. Это здесь, в Винусе? Нет, в Покровке, в МГ. В Кубке впервые, впервые сейчас будешь участвовать, да? Да, впервые на 60 килограммов. И как у тебя настрой, как дела с волнением? Ну, пока что не волнуюсь, но не хочется команду подвести, поэтому тренируюсь. Я люблю масс-рестлинг за то, что меня успокаивают тренировки и делают меня уверенной в себе, в своих силах. Здесь благодаря масс-рестлингу нашла новых друзей, верных товарищей. Билимни чайна такка мөлтөх билин. Жааппын гриптаатым. Европа кэннэ шүдүк дьарыктамакка дьон. Европа хайдах ааспытай? Европа шүдүк ааспыта. Онно тохпун яһаммын эдде оҕорон перелеппут хас 16 час хас көбүппүт. Через Дубай инде көрдүк. Онно быстыы барбыта. Хайдах бэлэмнээх оччо киирэр сылдьаҕыный? Блин, это свежак киирэ лучше. Кыратык ОФП-лаан баран на чувство тимирдээн баран кистэһэн. Тыһын бир уруккум объем бамба. Просто восстановить гынах надо чудек. Командный была Уже не ради себя была, я только личный бадах болен. Накал. Бадан эпетнестях болар. Баран эпетнестях, онна атмосферта олохатын. Бары ен кэлэн баран хайыллар ба, заводтулар, баран шүдүк исиэххин наада. Каждый очко на кону была. Бир очкону хотдохана Оны бэйэн хотторо бээр буруйдуун аны уже куһаҕан баайы. Silent. Чурапчы спортивнай комплекса. Манна элбэх баҕайы элбэх баҕайы спорт көрүҥэ бааллар эбит. Мин кыратык кэпсиэм. Улахан заалбыт. Иккис этээскэ тустууктар бааллар эбит. Бу кэннитигэр охчуттар бааллар. Өссө үөһээ иккис этээскэ таастахха бу өттүгэр теннистэр, онтон анараа өттүгэр залга боксалар бааллар эбит. Манна мас тардыһыыта манна баар эбит. Чурапчы оҕолорун дьарыктара сүрүн уратыта диэн атах оонньуулуктар курдук дьарыктаналлар эбит. Разминкалара. Это взрыв буолабат да? Оттон биһи бу ыйда бу 2005 сыллаахха кубокпытыгар быйыл иһин тэрээһиннээхтик кэллибит. Онон мин бу иннинэ оҕотох этим тренер. Билигин буллаҕына Молуков Айсиинньэм кэллэ, иккис тренерим билин куоракка үлэлиир. Ол иһин дьоммутун толору састаабы мунньаммыт уолаттар билигин дьарыктана сылдьаллар. Холобур биһиэхэ мас тардыытыгар диэн бу холобур Чурапчы бу биир заллаахпыт. Многофункциональнай Федотов аатын туох зал. Онон бу зал айан постоянно занятый буолар. Бу көрүгү бу залбыт мас тардыта туох бу кырабаай. Манна уон киһи даҕаны туох да условия суох. Аны сүүрээри туохтары ускорение станыы оҥороргор залга барарга эмиэ залга тоҕус киһи буолар, оҕо буолар. Киһи була эдэр ыччаттар кэлэллэр. Инньэ гынан условия мөттөх оҕус. Хайдах буоларын баҕараҕытый? Баҕа санааҕыт Мин уруккаттан мечтам диэн холобур туспа зал баар буолунна. Это тустуктар бэйэлэ туспа заллаахтар быта холобур. Бэйэҕэ холобур бу манна боксерду туспа заллаахтар. Теннистэ туспа заллаахтар. Бу манна волейбол игровикте тен кирдэхтэрде залы батылан биһэллэр. Онно курдук уопсан туспа мас рестлинг диэн холобур зал баар буолун курдук баҕарабын. Манежка кэллибит. Манежка Киириитэ хайа өттүнэн сыыһа кэллим туут. А тут бутух тем болар, интернат тем болар да? А, бу чекист тула здание. А, Это бу школа-интернат онна институт тэстен дьарыктанар Здорово. Здорово. Блин, шалгодов манна арыппыт. Николай Колотков, Попов Спартак, дядя Толя, Федор Иванов, Окко Бухатыр. Бу хамсаҕа билбэппин. Так. Окко. Петр Петрович Хавин Томпо Хара Мэҥэ Алдана спорт маастара Архипов Ганя Мэҥэ Хаҥалас спорт маастара Иванов Баанньа Ньурбаҕа тренердиир билигин Ньургун Седалищев Чурапчы ДЮСШ-атын тренера Зорин Артем Сунтаар мастер спорта Василий Осипов чемпион игр Манчаары Китинчиматталлаах Геннадий Борисов чемпион игр Манчаары Гена оччокко бүттэ. Андорова Баанньа Таатта Баайаҕата Вот это да Андрей Пугачев чемпион республики. Чары призеры. Оннааҕаларын. Онтон да атыттар. Онтон да атыттар. Мадьыналар манна разминкаланарын бараллар эбит. Дуба кайпатта, а? Тугустум, аты тымныта дебетте. Бу өрөбүллэргэ буолбута күрэхтэһии. Ал иһин бу. Пока хомуйан биспиттэр. Оны сылаама чара барта. Чурапчыга онно бисиппит основной. Олохтоох Айсен диэн Өлөхмә. Ата суупутан кытуутум манна. Ол не просто билэбит була. Тааманы привет пока диэби кудугара. Онто онда кэсен хагалаах диэн. Быйыл оттон хин эрдэттэн оҕус хамсанныбыт составка. Осунан онна былырыҥҥы тэннээтэхаттан баҕас быйыл үчүгэй диэн. Ата мас да өссө улаханын сайдарар баҕарабыт. Конечно, таххан иһэрэр баҕара булахпыт. Бэйэ бэйэ тандыктар буламмыт. Онна отайын туох эмиэ туох күллэри хаада, короче. Ол нучаларга эрэ диэн коррекциялаах тахта буолуохтарай. Кинилэр атахтар улаханнааны алаатан буолуохтаах буо. Биһи холор произвольный ног турук баҕар буоллахпыт атахпыт нүһээттэн. Ону холор нучалар атахтар улахаттар диэн баралан тэннээн алларaan ээстэрэ Оны биһи холобур сахала крахи булахпыт. Ол иһин биһи ну холобур бэйэм Произвольный, за произвольный диэн буолан Произвольныйга. Сары. Сарыны утарар оҕуспут гынан баран. Утарабыт гынан баран билиһин биир туох туох этэй? Против гигиенатынан эмиэ наада буол дигинэн гынан баран. Наада, а? Онтон гигиена маннык привязкалаа синнэр сарыылаабаккара. Холобура хааннарын тохтото буохтун. Тым яна баран киһи тон мас садыыта жиндаах туох була. Тарбахтаах киһи тардыар туох. Биһитин масадыы биһи дьиэ кэргэн холбоо курдук буолан тахар буола. Биһиэхэ холобурун биир постоянно биһин таһдьар туох көрүҥ буолла масадыыта. Тоҕусуна спорт биһити тэҥҥэ сылдьар гынан баран мас дыһыын биир бастакы турар буолла биһиэхэ оҕолобур. Оҕолорбут холобур кырадахтардан мас дыһаллар диэби курдук. Маска ортоххоно кинилэр хаамыы диэн чөкүбэллэр билигин дьөлө холобур. Хэтилээх биэстээх оҕолор жаатыллар диэби мас дыһаллар. Кубок Федерация хаамыы хардара хыл бүтүһүгэ хаамыы дьон кэтэһэр күрэхтиитэй. Хаамыы зрелищный, хаамыы туохтаах. Ыгылаах ыгылаах былырын куһаан оҕусу киссииппитиэхэ Быйыл оннук буолбатын туһугар киирсиэхпит. Онтон бары улууста бары үчүгэйдэр, ким бэлэмнээх үчүгэй кыайар буолуо. Мастер-дыһыта кыргыттарга куһаҕан иин диллэрдим төрүүрүгэр иин отубуйан төттөрүтэн дакаастаабытым буоллаан дии. Мастер-дыһа дьаҥын икки оҕолоноҕун өссө төрүү төрүүгүн төрөөн бүттэҕин аайы син иһэҕин ону туттан итиэҥ Ок, дигинэн дьарык баар буоллаҕына, уонна үчүгэй разминка буоллаҕына, туох да маннык түзүтү улахан травма кэлиэ суохтаах. Главное разминка буолла. Кинилэр ол бэйэлэрэ сояаламмай кинилэр сыыһа туттаннар травмаланар буоллахтара холобур. Мин холобур ол буолбан туһугар мин разминка үчүгэй оҥорор буоллаам дии холобур. Уонна дьарык оҥоро сатыыбын холобур. Ол төрөө төрөө сыллар бардаҕына холобур кэлиэм сүүрэр этим кэлэн мин эбиһээт били формаға киирээрим тонуска ятын наада буолла. Онно кэлэ сүүрэр игин хаямын. Отут мүнүүтүн быһа сүүрэр этим диэн аар. Ол иһин хадьара мин ханыахпар наоборот үчүгэй көрүҥ дии саныыбын кыргыттарга. Фигураларын да көрүнэллэр үчүгэй. Постоянно в тонусе сылдьар буолар. Ол бараалама дьэ булахтар олоҕор. Быйыл олох кубокка шедик киирсэрдииттэн командабын туруоран бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ааспыт Манчаары биһи команда туруорбатахпыт дии. Ол иһин били команда ыһыллыыта онтон бу билин дьэ хомулламмыт. Аҥаттан чороччоччо түмүллэ сылдьар курдук да? Аа, билин аҥарды уонна хастааппытын били уларыттыбыт, элбэх эдэр эдэрдэр киирэн биэрдилэр. Мин уже бэйэм чисто бу спортивнай карьерам тохтоон эрэ диэххэ мен просто команднайга эрэ улуус улуус чиэһин туһугар эрэ киирсэбин. Судействолыы сылдьаҥҥын кириһиннэрэҕин ба? Баҕа ханалардаахпыт, баҕа ханалар бу мен осынан хаан бар этээччибин. Онон холобура ити сарыы бастыы киирбитигэр ити бастаан бары олох ыбыс-инчэҕэй харыылаах киирбиттэрэ дии. Мин хары олох эпэтээм хааннаҕына онно ол оннук оннукка айдаарбыппыт, оннук кураанах буолуохтаах диэн. Инчэҕэй кожа тириин ырты тутар була маһы. Ол иһин ынырыктаах преимущество оҥостоллор диэн. Ону тохтотторбуппут, сэнник усына быраабылаҕа билин уже харыы бобуллан эрэр дии, манна тотуллар харыы. Ол онно миэтэн кылаап кылааппыт баар диэххэ сөп. Тэнни усунан инник кыра-кыралаан бааллар тохтор. Быраабылаҕаттан ити атах үөһэттэн алараттан барыыта үөһэттэн барыыта үчүгэй дии саныыбын эмиэ эмиэ билин киирэн эрэр оннук билин уже конгресска вопрос быһыытынан киирэр таһарыы да киирэр ол туох да киирээри турар дии кыайыахпыт диэн кыайыыга үс иһэр киирдэрби ханнык диэн эрэллээхпин ону күүтэбин баҕарабын даҕаны күүтэбин даҕаны Мас тардыһыы диэн эйиэхэ тугуй? Наһаа маннык туох диэбэппин ээ. Олох мин олоҕум мас тардыһыы диэбэппин. Гынан баран Били элбэх доҕоттору кытта бэйсэҕин, күрэхтэһэ бараҕын, күрэхтэһэрин аҕандас интэриэһинэй буоллаа дии. Хири дойдуну да сборныйга киирдэххэ үчүгэй, хири дойдуну көрөҕүн. Вообще 2014-15 сылларга олох оһуобай сыллар этилэр дии. Хобу-хобу почти ый аайы Москваҕа үстэ-түөртэ баран кэлэҕин. Чү ба күрэхтэһии бээ буолар дии ол кэмнэргэ. Биир дойдулаахтарын төһөнү маннык элбэх киһи кэлэн ыалдьар даҕаны оннук күүскэр күүс эбиллэр курдук буолар һэн биир эйиэхэ кэлэн ыалдьан хаһытаан Чурапчы дьэтилэр эрэ олох күүскэр күүс эбиллэр курдук Күнү доҕоттор өйдөөн көрбүккүт буолуо Сунтаар уонна Үөһээ Бүлүү кэнниттэн айаҥҥа камерам уже халабыраабат диэн уже стабильный баҕайытык барар. Ол барыта бу красавчик көмөтүнэн DJI Osmo Pocket 3. Кырдык эһиэхэ көрдөрөх марым. Бу бэйэтэ маннык чехоллаах, аны бу иһигэр сылдьар. Бу боростойдук хостонор. Бу хостоотун, уонна бу иннигэр экраннаах тиһэ түүтүн удобнай гына көрдөрөр. Бу экраны туораан маннык астыгыт даҕаны холбонон кэлэр. Let's Hello. Уонна рек баттаатыгыт. Все, записьтан бар. Рек баттаатыгыт. Стоп записи. Антон бу кнопканы үстэ баттаатыкпына уже селфач болар. Антон арагыта баар хооманы кынаат. Төттөрү көннөрөм яат. Ана бэйэтэ арахсан халар. Инста кэмигэр өтө инстаграмный режим эмиэ бар. Манна эмиэ стористер устарга ирис формат устарга эмиэ удобный бай. Манна кыракый сумочкалаах, комплектациятыгар баар тренога, маннык уһун атахтаах, плюс портативный зарядник функциятын толорор. DJI Mic 2 доҕоттор бэйэтигэр микрофоннаах. Бу микрофону холбоотугут даҕаны сразу бэйэтэ булар. Магниттаах уонна прищепкалаах. Чоккай. Уонна микрофонугар тыылырдааны харыстыыр, маннык ежиктаах. Сүрдээх судургу, сүрдээх практичный, удобный. Мин сөбүлүөх сылдьабын. Дьоннор сыанатын ыыталлара буолуо. Мені комплектацията комбо диэн буолар. Боростуойа эмиэ баар. Боростуойа айыы хыыныта чэпчэки. Оттон комбота арыгыархан өскөтүн мандыгылыххытын баар буоллаххыт App Store-га, Instagram-га хоруйун бу аҕал хаалларбыт телефоммар эмиэ WhatsApp-тыаххытын сөп. Наличие баар буоллаҕына эһиэхэ түргэн заказтаан аҕалыахтара уонна тиксэриэхтэрэ. Чурапчыга үчүгэй баайдык уубутун ханан куйан турдубут. Уонна Тааттаҕа бараары гыммыппыт Таатталары кытта кэпсэттибит. Бүгүн кэлимэҥ диэтилэр. Актированнай, оҕолор ыалдьа сылдьаллар, карантин. Ким даҕаны дьарыкка кэлэр кыаҕа суох диэтилэр, ол иһин кэлин аты куоракка көрсүөхпүт диэн буолла. Таатта представителлэрин онно кинилэртэн кэлин интервью ылыахпыт. Уонна билигин экстренно Уус Алдаҥҥа гаастаан эрэбит. Вера Таарыскай аатынан Дворец спорта. Ол баараҕай эбит ээ. Республикаҕа маннык улахан уоҕа буолуо. Алыс көмүскэ буолар. Аха, бу устан бе. Ол тураллар дьабыкаандары. Аа, ну эбитте. Манеж. Уу, наһаа үчүгэй Уу, бу кэрэтин. Кан. Тумбаларбы. Тумбалара. Иккис этээскэ таҕыстыбыт. Уксина. Күрэхтэһээччилэр хоноһуталлар, ол быыһыгар. Бу хастаҕай да, а? Бии круга. 200 диэн. 210 Здорово, Привет, Сайна. Разминкаланның да? Разминкаланан, Димай үчүгэй эбит да? Ата маска үчүгэй да? Кубакка төһө кыайбытынан бэлэмнээх дьабыт. Били 27 ыйааһын буолан син аһары маннык тон ыйааһын аайы барыта күүстээх киһи диэн буолбатах. Сорох дьон иһин биир боростуой да буоллаллар, главное Уус Алдан оҕолоро иһин биир кыттыахтара. Команда туолу аһатыаҕа. Вот ити көрөн курдук манна бу мин бөһүөлэккэ оттон аҕыйахпыт биһи осен дьарыктана основной составпыт куоракка бар. Дол төһө долгуйуу баары? О, урукку сылларга төһө да кыайа сырыттарбыт олох ынырты долгуйар этим. Бирээмэ киһи сүрэҕэ олох 120-нү, 104-нү да хаайар быһылаата. Төһөнөн маннык ыгыллыылаах, напряженнай, тэҥ киирсиилэр буоллахтарына олох сүрэҕин кыдьы тохтуу сыһар да курдук. Сүрдээх долгутуулаах буолааччы. Сүрдээх, сүрдээх били команднай дуугу үөскэтэр, ол сайынан наһаа үчүгэй күрэхтэһии, команднай кубок диэн. Оннук же били республика бастаабыккынааҕар сыаналанар ол кини кыайыыта. Оннук киһини маннык тохтуур этэ. Биһиэхэ холобура билигин мас тардыһыытыгар Россияҕа таһаараары наһаа элбэхтэ быраабылабытын уларыттылар. Ити холобура чэр бардаҕына хайаан да бырааска баран көрдөрөҕүн. Быраас көрөн справка хоруйдаҕына главный судья кэлэҕин. Ол кини көҥүллээтэҕинэ сарыы кэтэҕин или кэппэккин дуу диэбит курдук иннэ наһаа элбэх бириэмэ сүтэр. Били ыгым баҕайы буолан спортсмены наһаа ыган холобура урукку кэмнэргэ футболкалаах да тахсан баран наһаа үчүгэйдик шоу курдук тоҕуону сылларга оннук этэ. Холобура футболканы да хайа тардаллар этэ. Оннук магнезиянан маннык гына гына помост биир үттү биир үттү тиийэн бурҕаталлар. Онтон олох шоу этэ буоллаа дьэ. Билин ону көҥүллээбэттэр. Таҕыстын, олордун, кииристин диэбит курдук. Ити туохтар син биир хаттаан урукку туохтар быраабылалар эргийэн кэлиэхтэрин наада дьиибин. Если биһи маспытын дальше сайыннарар уонна зритель үчүгэйдик сөбүлээн көрөр, көрүөн зрители бэйэбитигэр тардыахпытын баҕардахпытына. Билин киһи барыта хапсаҕайы көрөр. Холобура ол кистэл буолбатах. Мас тардыыта абаҕайах киһи кэлэр. Урут урукку видеолары көрдөттөххө үҥкүүлээн хайаан дьэ. Аха, ынырык үчүгэй. Ламбадалар игиннэ. Олор биһи биир Степанов Ромовут бу урукку мас тардааччылартан почти последний из могикан диэбит курдук этэ. Кинини көрөөрү киһи бөҕө тоҕуоруһар этэ күрэхтэһиигэ. Уонна тахсаннар кырдьаҕастар кэпсэтэллэрин да истэр этим. Степановы көрөммүт биһи кэлбиппитин кэмсиммэтибит диэннэр. Оччон ырык суоҕун оҥорор этэ. Ити биир эрэ киһи. Арай инник ыйааһын аайы чэ ыйааһын аайы килүүстүү киһи баар буоллун бу олох сүрдээх үчүгэй буолуо этэ. Дии да. Бэйэтэ зал курдук Дьэрэ, тренажеркаҕа кэллибит. Тыы. Ата хабыччаҥа. Икки блок тяга, биир сүүрэр тяга, икки помост, тренажерка, беговой, гантеллэр барыта баар дии. Наһаа үчүгэй дии. Икки помост. Эмиэ Амика. Амика. Становой тягалы манна, онно билсет. Бу дьиҥэ били туох этэ, инвентарный диэн, ону мин ыламмын манна оҕураспын. Оһуой дии. Манна бу наа баттынна баппаккабын. Привет! Видеозвонок онно дьарыкта. А, түс, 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 молодец. Это колба, колба, колба. О, биһиэхэ харыы барда. Биһиги 19, 15, 16, 17, 18, 19 сыл кубогы кайдахпыт чэ. Ити кэнниттэн бу бу залбытын көтүрэллэр, пандемия буолар. Чэ барылара пандемия буолла дьэ. Ол бириэмэҕэ ити гаражка ким баран дьарыктааһын бар, ити уоран дьарыктыыбын өссө. Көҥүллэммэт буолла дьэ. Онно оҕолорбун, мин оҕолору көрсүччэ элбэх оҕону наһаа элбэх оҕону куоттардым. Бары да куоттарбыттара буолуонан бу Уус Алдан особенно куоттарды дуу диэн көрөбүн. Ото кубокка буолуох барыта достойнай, нар инники кирбиигэ сылдьар улуустар киирдилэр син биир. Аҕыс иһигэр киирбиттэр кыттабыт. Оттон көрөөччүлэр баһаалыста кэлэҥҥит сөбүлүүр командаларгытыгар, земляктаргытыгар кэлэҥҥит болейдаан Модуҥҥа буолар ахсынньы 23 24 күнүгэр син биир кэлэн илэ хараҕынан көрөр быдан киһиэхэ туга быдан чугас буолар. Оннук боҕо Киһи хатаан тиэрдибэт. Киһи хатаан тиэрдибэт. Быдан үчүгэй телевизорынан көрөр син биир атын. Аура дыргыйан турар бу. Аурата олох атын буолар. Эгэ холобура ыныртаҕа киисилэ буолааччылар. Биир мэгэ кыайар, биир кыайабыт, мэгэ кыайар, биир кыайабыт. Биирдэ оскуолан кэнники бүтэһик ыйааһыҥҥа ким хамаанданан бастыыра биллибэт. Ынырык үчүгэй киисилэр буолааччылар. Ох, толох. Баттахтаан буола баттаҕым туруо этэ. Одуулаһыы буолла убайдар эбиттэр. Манныктан көнө аалар. Туох кэмэрин? Кэллэ кэллэ кэллэ. Өһөлүү барда да. Давление таҕыстыгын? Билим! Чэ! Хас күрэҕи уһугуруччу күрэхтэстиҥ? Үс тутугуйду да? Үс күрэхтэһии Бастаан Бүлүү Хампатыгар, Ньурба Антоновкатыгар, онтон Үөһээ Бүлүү Тамалакааҥҥа. Наар инник күрэхтэһэ дьон халайан хаалбаккын да? Ити хайда эрэ объем ыларбар көмөлөһөр. Дьарыктанабын, дьарыктанабын, объем ылабын уонна ханнык эрэ момеҥҥа били киһи тимирин тардыан баҕарбат буолалар. Ону күрэхтэһэн киһи объем ылар диэн Ото күрэхтэһигэр объемнаах киирсиэхтээххин ба эмиэ. Ол эмиэ атын объем ба? Ол эмиэ атын объем холобура били. Киһи атын-атын дьону кытта киирсэн, били киһини тардар туох буолар, тимири тардар курдук буотах. Личнай уонна команднай диэн олох атын-атын. Киһи холобура личнайыгар үчүгэй баҕайытык киирсэн баран, команднайга хатаан эмиэ киирсимиэххин сөп. Мас тардыһыы диэн эйиэхэ тугуй? Билбэтим ээ били. Мас оскуолаҕа диэммин урут футболист этим баратаар. Онтон кэлин Иван Степанович тутанна эппитэ. Россия чемпиона буолуоххун бараан да диэбитим. Баҕарабын диэбитим. Онно эһиилги сылы первенствоны кыайбытым. Онто да хайдах эрэ били тарда сылдьа буолан хаалбытым. Дьарыктамматахпына иһин тугум эрэ тиийбэт буолан хаалар. Аны ити нэдиэлэни быһа дьарык дьарыктамматахпына сүрэҕэлдьии баайа буолаалабын иһин. Дисциплина иһин ыртык хайыр бу. Режимҥэ иһин холобура сылдьарбар мас тардыһыам ыртык көмөлөһөр. Мас тардыһыттан кэлин Кэлин да диэхпин да ааппын-суолбун оҥоһуннум мас тардыһынан. Онно бэйэм кэннибиттэн холобура били фамилиям аатым холун Уус Алдан туоҕар иһин хааллын ийэ ханыгын. Былырыын һааскыттан уже сынньаныам диэммин тохтобул ылыахха наада. Биир өссө иннин диэки биирдэ хардыылыаххын баара булаҕына кэннин диэки иккитэ хардыылыаххын наада диэн баар. Онон сиэттэрэн күүс суох ылаары тохтуу сылдьыбытым. Билин ото көстөн иһэ дальше хайдах буолара туох да диэммин инникини сабаҕалыахпын баҕарбаппын. Киһи бэйэтин былааннарын иһигэр тута сылдьыахтаах чугас эрэ дьонун кытта үллэстиэхтээх диэхиним. Оттон биһиэхэ мас тардыһыыны таптыыр дьоҥҥо эмиэ олохпут биир эмиэ суолтата буолар. Сырдык кэрчигэ мас тардыһыы тус бэйэбэр элбэх үөрүүнү, ону тэҥэ хомолтолоох түгэннэр эмиэ баар этилэр. Мас тардыһыыны таптыыр буоламмын баччааҥҥа күрэхтэһэн кэллэҕим дии. Ол иһин мас тардыһыы миэхэ олохпор биир саамай суолталаах түгэннэрим саамай мас тардыспыт сылларым саамай үчүгэй сылларым дии саныыбын. Көрбүккэ курдук зал бөтөр сылдьан кэллим. Мына Хыртаам аайы Американ инвентаря бар. Онон бу кинилэр сыахтарыгар кэлэн турабыт. Бу хабы ыччаҥ олох халапаантан даҕаны хостоно илик блоктяганы көрөн тураҕыт. Ол курдук манна баалар техника для масс-рестлинга, жим ногами, гиперэкстензия. Онтон даҕаны атын элбэх инвентары американнар урут уруккаттан оҥороллор. Кинилэр билигин опыттара киэҥ, уже хас аҕыс тухастыһы буоллар ыныкка бааллара. Кинилэр сүрүн преимуществолара диэн сыаналара чэпчэки уонна кылгас бириэмэҕэ чугас түргэн оҥорон биэрэллэр. Инстаграм балаһаҕа amikan.ru эһиги сиһилии киирэҥҥит билсиэххитин сөп. Эбэтэр бу ньэмэҥҥэ бассааттатаххытына эһиэхэ прайсы ыытыахтара. Онон өскөтүн эһиги мадьыналаргыт сайдыылаах таһаарыылаах буолуохтарын баҕара буоллахтарына, өскөтүн эһиги манна зал дириэктэрдэрэ эбэтэр улуус баһылыктара, нэһилиэк салайааччылара көрө олорор буоллаххытына, болҕомтоҕо ылын уонна Амикантан заказтааҥ диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Уонна мас тардыһыыбыт кэҥии сайда турдун. Дыгын дойдута эркээни хачата Хаҥалас аттаныы үйэттэн үйэҕэ Сүгүрүй сүдү сүккэ чоһун Хаҥаласка Кэрэ сир кэнчээритэ кэскили кэрэһэлии Айхаллана тур Айыы сирэ эркээни Тары ыраахтан саҕалыым дии. Хайдах биһи кубокка киирбиппитин диэн. Дьэ. Тоҕо наҕа сылга ол, по-моему. Ол дьики бириэмэ киирэлиппит Чурапчы киспин, но онно ото миэстэлэспэтэх буоллахпыт. Арый команда арый толлорутайын Онто пандемия бириэмэ киирбиппит. Онно буолбатаҕа. Да быйыл дьэ бу. Тоҕуна Хаҥалас улууһа диэн тоҕуон сыллардарга хаамыстаан дьэ күүскэ хайдыбыппыт. Бу бу зал физруга бар Ольга Василий Владимирович. Кини биһитини дьарыктаан, күүскэ хамсатан сыалай маастардары, биэс маастары таһаарбыта. Ол онто аҕаланна. Тоҕонларга күүстээх. Онто кыратык тохтооммут затишье буолбута. Онтон дьэ бу иккис быйыл это Манчаары кэнниттэн Борисов Игорь Анатольевич тохтуур төлөһүтэ били ким капитал тэрилтэ сайалааччыта кини федерацияны кини ылбыта. Онтон дьэ хайдыы баран иккис тыын биэрдэ диэххэ Хаҥалас улууһугар. Ол онтон дьэ баһаҕалааммыт биһи республика быйыл путевка ыллыбыт. Хаһан да бэйэ сиэн киирбэтэхпит. Ол аата оҕолор, ветераннар, улахан дьоннор бары сүүрбэһэттэ киһи билигин кубокка аҕыс иһигэн бэһис миэстэ барбыт. Ону бэйэбитин улахан ситиһии диибит. Бэлэмнэнэн поэтапно баран иһэр. Билигин этиэххэ сөп 100% Хамаандабытын сүүмэрдээтибит, сүүрбэһиттэ киһини. Бу иннинэ үс турнирга сырыттыбыт. Хайда бэлэммитин боруобалаан киирсэн көрдүлэр. Оҕолор, ветераннар. Кэрэ аҥаардар. То бэлэммит диэххэ Кисиэхпит. 200 уонна Владимир Трофимов. Дорообо, дьарык кэминэн иһин баран иһэр, иһин бэлэм курдуктар, киирсиэхтэрэ. Уонна бэйэҥ эмиэ дьарыктыы дьарыктыыгын, кыттаҕын да? Быыһыгар дьарыктанабын, күрэхтэһэбин. Хаһыс кубогуҥ буоларый быйыл? Миэнэ уопсайа Хаҥалас бу иннинэ хас сыллаах халаһа дьыбыта? 2008-ка кубокка киирэ дьыбыт. Онно бу билигин иһин разницата 15 сыл баар быһыылаах. Бастакым да диэтэххэ өспөтүм буолуо диэн да. Иккис кубок этэ. Бэйэм аҕыйахта күрэхтэһэбин Республика Индия курдук. Тоҕоннук аҕыйахта күрэхтэһэҕиний? Оҕолор дьартыы сылдьар буолан улаханнык. Иһин тэҥҥэ иһин буолааллар дии күрэхтэһиилэр. Оҕолор онно улахан дьоннор. Ол иһин барааччым суох. Республикаҕа бастыы сылдьыбытым. Европаҕа кыайбытым аһа. Россияҕа пока үстэ үс буоллум. Манчаары? Манчаары ола биэрэ илик. Түөртэ кииристим даҕаны хаам үчүгэй төрдүс буолаа диэбит. Чурапчыга. Алтыс, бэһис алтыс кылаастан дьарыктыыбын. Хаан кэлбит оҕолорго оттон үксүн туох курдук игровой ойуун курдук улаханнык тимирдэппэккин. Мэниктээһин диэби курдук, офупу диэби курдук. Ол ааппыттарын гына аадьы тимиргэ сыһыараан. Кыра дахта техникаларын үөрэтиэххэ наада буола приемнарга Онтон аадьы бэйэлэрэ хайаан иһэллэр. Күрэхтэһиигэ уолаттары көрөн иһин хайаан ылсан үтүктүһэн иһэллэр. Биһи Таатталар кубокка наһаа үчүгэй бэлэмнэнэ сылдьабыт. Состав оҕо үчүгэй. Быйыл составпытын арыый уларыттыбыт. Хорох-хорох күстээх мадьыналарбыт даже састаапка киирбэтилэр. Си барыта биһиттэн бу буолаары турар, сүбэбиэ сылга буолаары турар Манчаарыбытыгар. Уонна итиннэх төптөрөн оттон кыргыттарбытыгар күстээх упор уурдубут. Онно эр дьоммутугартан эмиэ упор уурдубут, онно оҕолорбутугар то ветераннарбыт кынна исинаттан ветераннарбытын өрө тардыахпытын баҕарар билин күскэ. Онон өрө тардаммыт бу буолаары турар кубокка биһи билигин үс үйэ киирэдии бэлэмнээх кэллибит. Тэ кэлэхтээхпит Үббэкискэ. Тааттаҕа мас тардыһыы спорт көрүҥнэриттэн хаһыс миэстэҕэ турарый? Билин иккис көрүҥ иккис миэстэҕэ турар. Басыы көрүҥмүт биһиэхэ оттон бары үлэҕит хапсаҕай буолар. Прокопий Дмитриевич федерация халайан олорор. Билин мас тардыһыыбытыгар оттон эмиэ үчүгэй федерацияланныбыт. Боччуонун Иван Иванович диэн Таатта Автодор билин кини күүс-көмө боҕо оҥоро сылдьар мас тардыһыыга. Ол курдук хас биирдии спортсмеҥҥа стимуллаан премия биэрэ үчүгэйдик ситиһиилээхтик кыттан кэллэҕинэ үп-харчынан көмөлөһөр хайыы. Оны конечно спортсмеҥҥа ол наада буолла иһин биир стимул ол иһин диэн оҕолорбут да стимулнулар, эр да дьоммут стимулнулар ол иһин итинник курдук мас тардыһыытын хайдан эрэр эми тааттабыта күскэ. Тренер дьэ, тренербит өтөн өрбөх мас тардыһыыга ол курдук туохха дюшаҕа Ытык Күөлгэ хуба биир баар, Чөкөөххө, Чөкөөх нэһилиэгэ биир баар, Уус Тааттаҕа эмиэ штат Модунтан штатыламмыт Уус Тааттаҕа мас тардыытын арыйбыппыт. Ол курдук Уолбаҕа баар уонна Баайаҕа баар. Ити биэс тренер баар уопсайа. Манчаары чугаһаата дии. Манчаары чугаһаата. Икки хаалла. Онно аһаҕастык эттэххэ туох стратегияны тутуһа дьаҕатый? Ото биһи стратегит туохпут диэн оттон биһи Манчаарыга үрдүк үс иһи киирэхтээхпит диэн былааннана сылдьабыт. Үлэ онно бара турар билигин. Тон туох баа туохпун батын кэпсээбэппин. Иһин би улус улус ото билин бу съездка коллегаларбын көрүстүм. Кыыраллар, хайыылар тоҕо биһи биһиэхэ эппэккэҕин эрэ дьоммутун хайыгын индия курдуктар. Үлэ буолла. Биһи эмиэ бэйэбит дойдубутун үрдүк таһымнаахтык киссэхтээхпит. Уонна болҕомтону биһи туохха уурдубут бэйэбит дьон ыспасыманнарбытыгар. Тоҕо диэтэххэ бэйэбит ыспасыманнарбытын кинилэргэ өбөх үп-харчы көрөммүт сборга ыытаммыт дьарыктахтаахпыт диэн. Уонна ол дьоммут хова бэйэбитигэр 2007 сылга спортивный игры Ньурба буолар дии. Ол же дьоммут бэйэбитигэр кэлэн кыттыахтара им. Патриотическай туох дух уһуннара дуут. Дьэ бүгүн ЮНЕСКО кэллибит. ЮНЕСКО Таатта топовай мадьынытын Константин Жиркову уста кэллибит. Уонна Артем Хыдьеровит. Ону кытта Кубок накала туох бары эппиэтинэстээх баайтык хайыылар например хас биирдии киһи туох баай команда биир очкойу курдук биир аҕыйахтык исээдьи куклалаанамнар биһи тон хастааппыт толорута оккулааччынаар быйыл улаана аккаастаммыттар да эмиэ дьоҥҥо тиийбэт буолан бу Таатта наар үчүгэй киисэр Уус Алдан Мэҥэ Дьэ Амма Амма үчүгэй буолааччы Ким кыайа дии саныыгын быйыл? Быйыл диэ Ото мин санаабар Таатта дуу Мэҥэ дуу кыайыаныгын. Сэрэ билин кыратык шоу көрдөрөбүт. Андрей Васильевич Тукобахтыр, онтон Константин Жирков. Артем ба. Э, вон Артем. Артем эмиэ да. Чара барда. Э, манна кэлэр да. Э, Икки. Артем барда не. Хайана! Хитте бутта. Да. Тебистең, тебистеңдер. Шараны Константин Жуков. Манна Андрей, Артем, манна Костя. Блин, Андрей ситэбин диир. Жестко урухтаутта. Метр аңара быраҕаасты. Уже биир разминка бар деді. Юнус эмиэ биир чемпионнары иитэн иитэн таһаарар биир улахан зал буолар. Манна элбэх студеннар, элбэх мадьыннар сылдьаллар. Бурдугун чемпиона сылдьар Бурулу Вячеслав Дьяконов. Хайдаханы? Хаһан маска иин көрөр буолабыт? Та бу хаҥа хаҕалаан эрэбин дьарыктан хагайдык. Элбэх буолар. Кыргыттар бөҕө дьарыктаналлар эбит. Оҕолор үгэн сылдьаллар. Үс улахан помост. Уонна Сан Саныч капитан. Юнес капитана. Кубокка Таатта хамаандатын киирэтээхпин. Хэттон бэскэ киирсэбин. Хэттон бэскэ былырыын эмиэ киирсибитим. Быйыл эмиэ хэттон бэскэ киирсэбин. А так туох дии. Бэйэм хэттон киирсэбин дии. Быйыл оттон дьарыгым олох круглогодично. Тохтообокко. Быспакка дьарыктанар маннык хадары быстан хаалыы игинин буолбат да? Оттон отоно туох ба махтал тренер бар Егор Петровичка. Кини барытын бу, бу, бу кэмҥэ хынньан хайа манна маннык дьарык быстыбат тоҕус дьарыктар. Арый хамнаныылаах оҕус игин диэн. Оттон быйылгы кубокка кубоктан дьэ былырын сенсация буолбута дьэ. Уус Алдан иигэр хайаабыта дьэ. Ол иһин эмиэ туох эрэ ник сенсация баар буолара буо. Онно бэйэм командабар эрэнэбин. Үсүһүгэр киирэр инибитим хайыы былааннаахпын бэйэм иннинэ бэйэм. Мас тардыһынан тоҕо дьарыктанаҕыный уонна хас сыл дьарыктанныҥ? Оттон дэриэбинэбэр Таатта Баайаҕаттан дьон онно мас эрэ баар этэ ол. Ахсыс кылаастан мастан дьарыктаммытым. Оҕото хас 12 дуу. 12-13 сааспыттан этэ. Тохтообокко билин даҕаны мас хаайтаран маһа дьарыктанабын. Үнүр үчүгэй киһилэр буолуохтара. Олох бары кэлэн көрөөрүн, көтүтүмэн Интернеккэ да кэтээн көрүн, Макс да каналын көрөөрүн, Спорт Якутии да көрөөрүн, барытын сырдатан иһиэхтэрэ, үчүгэй киһилэр буолуохтара, кытыы киһилэр буолуохтара Онтон уоссанан дьарык үчүгэй, по идее. Москва олорботон бараатым, Манчаартан олоро иликпин дии. Бу Бороболно кэлбитим, уосса дьарыкпын турукпун билээрибин. Онтон силовой это үчүгэй, туох да диир куһаҕаным суох. Москва олорумаҕа эбит, үрдүнэн тэбэ сырыттым хайаатым. Ыйааһының түспүт курдук көрөбүн дуу? Ыйааһыным онтон 100 килобин, 101 эрэ. Тахсан баарбат. Ата дьарыгым оннукка олорпутум, более сухой оҕус буоларга диэн. Силовойдарым таххан иһэллэр, это по идее сыл-сорук туох 105 кило чемпионатка кисэргэ. Оны күрэхтэһии оҕото миэхэ вообще. Оны бу как раз бэйэм боробалаары онно свыше киирдэҕим дии. Оны кубокка репетиция диэбит курдук да? Ага, кубокка эмиэ блин көрөхпүт, что да как буолара. Киси ох, аҕыйах именно соревновательный киси надо. Сөп-сөп. Оны одно көстөн иһэр уже. Кубок диэн эйиэхэ тугуй? Антон чисто для меня это подготовка к чемпионату буолар бу. Сыл-сорок чемпионат был, как, как и республика, так и того Россия Европа. Онно основное направление барыгы. Не, ну конечно, татулуга кайыктах, как бы состав нормальный, но көстөн иһэ был. Ну, бары чүйдер. Будем надеяться, что мы выиграем. Будем стараться выступать зрелищно, Димин. Занимайтесь спортом, берегите здоровье. Гайдик, без травм, что было главное. Без фанатизма. Туох интэриэһинэй түгэн баарый? Манна Чурапчыны эн оҕо кыһатын дьарыктыы сылдьаҕын уонна Тааттаҥ чиэһин кубокка көмүскүөхтээххин бу. Ото иһин биир дьон хаҥата баабба. Иһин биир мин дойду төрөөбүт дойдубуттан иһин биир кыттыахтаахпын диэн курдукпа. Төрөөбүт дойдум иһин биир сирим буорум. Аны аны Чурапчыттан мин хамнас ылабын, дьиэлээхпин, кэргэннээхпин, оҕолоохпун. Тугум барыта онно баар. Баайым дуолум диэбиккэ дылы. Это хайда быһаарыныллыҥ Тааттаттан кыттабын диэн? То 2025 сыллаахха Манчаары оонньуулара буолар, онно дойдубуттан, дойдубар буолар Манчаарыга диэн дойдубуттан кыттаары, дойдубуттан кытта сатыыбын пока. Спорду таптаан, өйөөн. Ким дьарыктаах, ол кыайар. Ким дьарыктанар, ол дьоллоох. диэн да. Ото кубок диэн ыһылаах-хаһылаах биирдилээн эрэ буолбакка манна туспа тыыннаах буолар кубок холобур чемпионатка турнирдарга кыттар уолаттар кыттарар уолаттар кубокка аһыллан кэлиэхтэрин сөп команда интириэһигэр өссө кураастарын тутаннар өссө күүскэ кыайаннар холобур орто баайылаах мадьыны бөҕөс холобур хапсаҕай буоллун мас буоллун күүстээҕи кыайар түгэнэ быдан элбэх буолар. Бүгүн биэриибит түмүктүүр командата Мэҥэ Хаҥаластар. Мэҥэ Хаҥаласка айнаан эбит. Парус спортивный комплекс имени Тимира Пинигина. Наверное, баараҕай дии. Бииртэн биир баараҕай да? Здорово. Түкикалары жатты. Долгуй боҕоду туйду, ха? Күрэхтэһии курдук атмосфераҕа кэлэн алым да. Эми кисиэпи. Еще бы зал өтүдэ. А? Чоккай зал де. Помост ин. Нормальный помосттар. Гиревиктер дьарыктаналар быһыла. Бэлэмнэнии күүскэ бара турар. Үчүгэй эрэллээхпит. Оннотон быйыл эмиэ бастыырга улахан настрой стимул бар. Атын федерацияны халайарга урут улууска баалы холбуйааччытынан үлэлиир ата манна штат көрбүппүт. Бэстээххэ бу ровно спортивный комплекс бассейном аһалларыгар штат көмүскээммит биир тренер штата көрөммүт билигин манна Бэстээххэ эрчиллэр условия баар буолла. Онон билигин тренер үлэлиир. А так это Мэҥэ Хаҥаласка официально үс төрт тренер үлэлиир. Именно уонна уон дэриэбинэ аппааттааммыт оҕолору бэйэлэрэ физкультура учууталлара, бэйэлэрэ баҕалаах энтузиастар буоланнар оҕолорун эрчийэннэр республикаттан бастата айталлар эбит. Уонна бүгүн кубокка кэсиэхтээх прикидка болар эбит. Уйана. Тут тут. Кайда Перекидканы ылан баран хэппэ батар да. Кубокка хайдах дьарыктана сылдьаҕыный быйыл? Отон үчүгэй дьарык. Август ыйтан дьарыктана сылдьыбыт тохтолоох. Онно бу күрэхтэһэн кэлбит хатырдаҕа. Результат үчүгэй пока. Кими көрөҥҥүн дуу, тугу күрэхтэһиини көрөҥҥүн дуу, туохтан ол мотивация кэлбитэй маһынан дьарыктанарга? Атын туохха дьаммын, оскуола дьаммын кимнээҕин көрөр этим ити. Наталья Черноградская, Сардана Осипова кинилэри көрөммүн хайдары эмиэ кинилэр курдук буолуохпун баҕарар этим. Фаш хаһыытахха баҕарар этим даҕаны. Такубакка быйыл эмиэ бастыахпыт диэн эрэнэбин команданан. Состав үчүгэй, бары дьарыктана сылдьаллар. Мас тардыһыыта эйиэхэ тугуй? Карьера. Тым баша мас тардыһыыта хоһ кадера же билигин дьарыктаммакка эрэ кыайан олоруох курдукпун санаабар. Постоянно же еще бай мечта была чемпион мира им болар. Там вообще цель улахан ситиһиилэри хайыр, дабайар. Мен Хаҥаласка бу спорт уопсайынан таҕыстахан былырыын Хапсаҕай федерацията бастыыр, кубокка мастер дыһыга эмиэ бастыыр. Эккин өссө биир күҥҥэ буолбуттара. Эккин биир күҥҥэ буолбуттара. Аны хайда бастаан кэлбитэй? Хайдах түгэн этэй өйдөөн Оттон манна Хапсаҕай манна паруска буолбута. Онно Хапсаҕай бастаабытын кэнниттэн мастер дыһыта эмиэ сразу. Хапсаҕай мастер дыһыта модуҥҥа буолбута дии. Модуҥҥа буолбута. Онно модуҥҥа буолбутугар били хапсаҕай дьэ кыайдылар диэн өссө биллэрбиттэрэ этэ да. Биллэрбиттэрэ. Ол кэнниттэн урут финал буола турар этэ. Биһи уолаттарбыт оттон онно хапсаҕайга федерацияҕа эмиэ кыайаллара уустуктардаах буоллаа дии. Осенен хапсаҕай даҕаны мас тардыһыыта даҕаны оттон атын да көрүҥнэр күүскэ сайдан сайдан тураллар. Ол иһин ону командный кубок федерацияны кыайарга олуһун ыарахан, ото спорду сэҥээрээччилэр бэккэ диэн билэллэр. Ону то былырыын хапсаҕай онно мас тардыыта кэм биир күҥҥэ буолбутугар хапсаҕай ровно бу пары суораҕай бастаабытын кэнниттэн Мэҥэ Хаҥалас хапсаайга бастаата диэбиттэрэ хаһатыы түспүттэрэ Мэҥэттэн төрүттээхтэр. Спорду улууска таһаарыыга туох секрет баарый? Улууска оттон секрет таһаарыыта диэн оннук улахан секрет суох. Тренердэр күүскэ үлэлиэхтэрин наада, физкультура учууталлара күүскэ үлэлиэхтэрин наада. Биллэн турар, оттон улуустан улахан поддержка син биир наада спортка. Ол кэннэ поддержката ыарахаттардаах. Онуттан биһи баалыкпыт Тихонов Дмитрий Иванович спорду бэйэтэ спортсмен буолан спорду күүскэ өбүлүүр. Ону таһынан массовай спорт сайдыыта осенан доруобуйаны бэрээдэги туох бэлэмниир бэрээдэктиир оттон мин көрөрбүнэн спорт эрэ бар. Уонна быйылгы кубокка төһө бэлэмҥитий? Хамаандаҕа састааба төһө күүстээҕий? Ыйаһаннаргыт барыта кимнээх кытталларын бүгүн билии быһалаах дии. Ата команда кубокка сыллата киирсэбит. Ата былырыын былырыыҥҥы дьыл биһиэхэ оттон үчүгэй да команда кубокка бастаабыппыт. Онтон республикаҕа команданы бастаабыппыт. Онтон быйыл хайдах буолар биллибэт. Сыл аайы командалар күүрэ тураллар, дьоннор уларыйа тураллар, лидердэр уларыйа тураллар. Онтон командабыт толору. Командабыт толору туокаккара уларыйыылар бааллар. Күүстээхтэртэн республика чемпиона Артур Жирков киирсиэ, Алексей Федоров киирсиэҕэ, оны та аан дойду чемпиона Валерий Никаноров киирсиэ, холобура итинник күүстээхтэр. Анна Хлопкова киирсиэ, кыргыттарга. Оттон ветераннарга буоллаҕына оттон Максим Марковпыт киирсиэҕэ, быйыл аан дойдуга ветераннарга бастаата. Онтон бэлэммит. Мас тардыһыыта эһиэхэ тугуй? Олоххутун мас тардыһыыга анаабыт киһи буоллахха ити? Тренерство? А, оттон мас тардыһыыта олохпун анаабыт киһибин аха. Ол курдук Саха сирин үтүөлээх тренер оҥорбуттара Манчаарыга хамаанда салайа сылдьар кэмэр биэстэ бастаппытым. Онон мас тардыһыыта миэхэ улахан суолталаах. Оннуттан саамай биир кыраһыабай көрүҥ силовой, онно сахалар бэйэбит төрүт көрүҥмүт. Тобаа санаам диэн улахан уровеньҥа таххан олимпийскай уровеньҥа тиийэр этэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Мас тардыһыы тренердэрэ бары онно күүскэ үлэлиир дьабыт. Онно билигин то быраабыла уларыйан эрэр, урук атах аллараа буоллаҕына билигин саха сиригэр атах үөһээ буолла. Сарыыны эмиэ уларыттылар, онон хамсааһын бара турар. Онон үөрэбит, онно кэтэһэбит. Онон улуус аайы республика уолаттар күүскэ үлэлии сылдьаллар мас тардыһыытынан. Онон онон үчүгэй тобу мээнэ Хаҥаласка сайдыбат, республика үрдүнэн барытынан сайда турар. Онон уолаттарга бу кытаанах үлэлиир эмиэ ситиһиини баҕарабын. Маспыт тардыһыыта сайда турдун! Уруй! Айхал! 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 Бу киинэҕэ кыттыыны ылбыт спортсменнарга, спорт улуус представителлэригэр, Хоппарбар Бориска улахан махтал наһаа үчүгэйдик бу икки аҥаар нэдиэлэни быһа республиканы почти бии гына кэрийдибит, улууска сырыттыбыт. Онон кыттыыны ылбыттарга улахан махтал. Уонна чуолаан махтаныам этэ бу биэриини толору үбүлээбит мас тардыһыы федерациятын бастакы вице-президенигэр, Айып Капитал генеральнай директорыгар Игорь Анатольевич Борисовка. Махтал улахан Игорь. Уонна бу биэриинэн барыгытын ыҥырыахпытын баҕарабыт. Ахсынньы 22, 23 күннэригэр Модун спорт киинигэр кэлэҥҥит тыҥааһыннаах мас тардыһыы күрэҕин илэ хараххытынан көрүн, бэйэҕит иккитинэн хааҥҥытынан билиҥ уонна төрөөбүт улуускутугар кэлэн ыалдьыҥ.